I have not been convinced by the Shyvana. เดลไลท์ออกแล้วเนี่ย You know what? When Peanut was bringing out the Shyvana, that wasn't very convincing either. All that time ago when it was the old Shyvana. สวัสดีครับ Maybe a few more ส scrims วัส to ดี figure ค it รับ out. Yeah, I mean, champion pools are very fun nowadays, but you don't have to play. โอเค บลัฟฟิงครับ มาแทนเดลไลท์ครับ Apparently we're getting word from production. She made a poem with Shyvana saying, "Do not pick her." You know what? I just read the Shyvana part. Shout out to that fan. Shout out to that fan. She gets it. He understands. Yeah. We had a draft. It's gone now. I'm sure it'll be back shortly. Very curious to see what we are going to have picked in this one. How Jiu is going to play. Yeah, I feel like the switch in terms of roster for KT was pretty unexpected. Them aiming leaving, and I think Jiu, who wasn't actively playing at the time, has ahead of him a big opportunity to prove himself and be part of this team. That even though they have been struggling recently, has obviously made waves last year, had a great run early in the year. So we've seen Jiu play to a high level in the past, but I feel like he's never quite hit that same level of form that we really praised him for in like 2024. And we'll see if he can match up today into Gumayushi. It's gonna be a big task. Yeah, I honestly, I don't know. I mean, at this point in time for KT, maybe they just want to go with tried and true. But I think a lot of us here were enjoying some of the stuff we were seeing from Fenrir, but maybe a little bit too over the top at times, and the team wasn't vibing with พี่ it. กิฟต์ครับ So far, the band's ที่ IPTV pretty คิดว่า standard คาชา outside of ไม่ the รู้ knowledge เรื่อง which เลย we ค are รับ going to see pretty โนเทล early on OG alongside of the Poppy. ทีวันเดลไลท์ Bands already in this draft. นี่จะเอาหมดเลยเหรอ เอาเคเลียไปอยู่ฮาวาไลท์เอาโอเนอร์ไปอยู่ฮาวาไลท์เหรอ Buy still potentially open and available. Lordless ban. We often sometimes see when teams want to prio Bard with a very rotund hitbox, very easy to grab. Yeah. Camille also being out of the picture does mean it's in a pretty good spot. Face pick Bard, not something we've seen really for a while though. น่าจะวายเฟอร์พิกปะ Not entirely Cassie. certain. Oriana did get taken out. Vi now taken out as well. มีบาทอ่ะ Nocturne still potentially on the cards as a higher prio pick, but we'll see what they end up bringing out หรือว่าโอ here. ลาฟเฟอร์พิก Olaf also available. Perfect. One of the first guys in the top lane who was just blind picking that very early on in drafts as well. We have seen some more answers as the days have come along, but interested to see if he prios it again here today. And it's going to be Ryze. So, no Cassiopeia necessarily to answer this. Livia, I feel like the popularity of matching that into Ryze has kind of fallen off, but there is still picks like Syndra we've seen pretty popular into it. But first and foremost, KT going to go for the Ezreal. Could go... yeah, just going to grab the Syndra. We've seen that pretty popular into the Ryze. And now for HLE, I mean, Jin's been very popular as an AD carry, just in general. You can also match it into the Ezreal. You can go Jim Bard in this situation, or you can lean more towards the top side. And they're looking at the Neferi, which is pretty hard for Syndra to deal with. A lot of ways to dodge away from Scat of the Week. I feel like it's pretty early in Fearless to go for Neferi. I mean, certainly does have a lot of value into these two picks. They're going to go for the Jace. This is blind. One of the picks that we do see blinds pretty often here, going to be the pick for Zeus. I think Lee Sin's pretty good here, honestly, with the Ryze pairing up with it. Yeah. สวัสดีครับสวัสดีกี้นะครับ For Kanavi, I would เห็น assume. อันนี้หรือยังครับในกลุ่มคอเย็น One thing, they go for Jarvan instead. I'm not as big of a fan. Jarvan into Ezreal, not the most fun. ดูแข่งครบเฮียอะไรสักอย่างผมนั่งอ่านแล้วผมงงอ่ะเหมือนแบบว่ามันไม่ใช่แค่ว่าแบบจ่ายสมัครแล้วซื้อได้เลย So like safeguard to the side to ไม่ avoid รู้ it. เรื่องเลย More แต่น่าจะ angles that you can จะหลัก take. พันละมั้ง Yeah. I think this is a T1 Kanavi comfort 2025 World Champion pick, like he Signature wants the Edition Jarvan คืออย่างนี้พี่รู้ใช่ไหมว่ามันมีบล็อกทีวัน
ไอแบบของพี่กิฟต์อะคือซื้อแบบเวอร์ชันภาษาเกาหลีมันจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่เขาจะขายกันทั่วโลกกับเวอร์ชันภาษาเกาหลีเวอร์ชันภาษาเกาหลีเนี่ยซื้อได้โดยการที่ไปสมัคร T1 Membership พี่คือมันต้องเป็นคนที่มี T1 Membership มันเหมือนมันต้องดูแข่งครบเหี้ยอะไรสักอย่างผมนั่งอ่านแล้วผมงงอะคือเหมือนแบบว่ามันไม่ใช่แค่ว่าแบบจ่ายสมัครแล้วซื้อได้เลยแต่อันนั้นมันคือเวอร์ชันภาษาเกาหลีผมเข้าใจถูกปะเป็นภาษาเกาหลีแต่ว่าภาษาเกาหลีมันจะมีสิทธิพิเศษอยู่นิดนึงซึ่งแข่งจะเซ็นเองโอ้มันก็จะเวอร์นิดแต่ว่าแล้วทำไมพี่ถึงไม่มีแฟนคลับ T1 ทำไมพี่ถึงไม่มี membership T1 พี่ไม่รู้มันจะมาพี่เป็นแฟนคลับ T1 พูดมันไม่ได้โอเคบีดีเล่นซินด้าผมไปเก็บสแต็กกับไลซ์เดลไลท์หายแล้วก็เขาก็ปรับเปลี่ยนแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาว่าอะไรคือทีมปกติเวลาที่เขาฟอร์มดรอปอ่ะเขาก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนเป็นสเต็ปมีแค่ทีมเดียวครับมันไม่ค่อยมีบ่อยหรอกครับที่ฟอร์มดีแล้วปรับประมาณนั้นครับมีไม่ค่อยบ่อยมากลองนึกภาพว่าทีมมันดีอยู่แล้วเราปรับมันก็ทำไปทำไมอะไรเงี้ย Yeah, it's pretty popular to go for sort of the poke composition. I do think into like a Kasante and likeไปเจอกับเจส hard to hit with your abilities can be a bit frustrating. เมื่อคืนเป็นไงบ้างที่สถานที่บำบัดลิฟต์บาร์คนเยอะเหมือนเดิมไหมสนุกเมื่อวานเฮฮาเพราะเมื่อวานไม่ได้สตรีมรู้สึกว่าแบบเราได้เห็นบรรยากาศข้างๆ enjoy เยอะขึ้นมากเลยมันได้เล่นได้แบบได้นั่งเล่นได้ชิลได้เหมือนเป็นพักผ่อนอ่ะแต่พอสตรีมมันกลายเป็นแบบว่าไม่คนละแบบละเสียงไมค์เป็นยังไงเสียงเป็นยังไงแชทเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันแบบพรุ่งนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้มีT1 Gen G ครับเลยไม่ได้ไปครับแอบเสียดายแต่ก็มันไปตั้งแต่ 10 โมงอะมันสนุกว่าไม่ได้สตรีมพี่หมายความว่าแชททำให้พี่ไม่สนุกหรอไม่มันคือเราต้องไปเห็นคือมันต้องเซตอัพสถานที่เพื่อสตรีมลิฟต์บาวเยอะมากเหนื่อยสตรีมคือรู้สึกเหนื่อยเลยอ่ะมันไม่ได้แบบเหมือนคอมที่แบบนั่งกดปุ่มเดียวเล่นแล้วก็คุยแชทชิวๆอย่างเงี้ยมันคอมฟอร์ตมากกว่าอันนั้นคือมึงต้องไปตั้งโต๊ะกล้องอันนึงกล้องนี้จับอันนั้นเปิดไอ้กล้องอันนั้นจับหน้าส่งข้อมูลไปให้กล้องนึงกล้องนี้ส่งข้อมูลไปที่คอมส่งข้อมูลตัดปึ๊บขึ้นทวิชมันสเต็ปเยอะยากทำยากถ้ามีสัก2 คนอ่ะมีคนช่วยทำที่บ้านอ่ะสบายเลยแต่เพราะว่าพี่ทำคนเดียวมันก็เลยแบบลำบากที่มีแพลนจะจุ่มไว้น่าจะสกิปจุ่มไปเยอะตรงนี้แหมซื้อกล่องT1ไปแล้วแบบหลายตังค์มาครับผมเจสของเซอุสWe've seen sometimes it turn the match on its head, but I think Zeus will be confident here. So I think they're feeling pretty good in terms of what they have in their entire team comp and how it fits together. I think there's a lot of pressure in this draft for KT on Geo as well because there's a lot of bursts from BDD and we know that Xinjiao and Kasante เดี๋ยววันนี้ต้องลงทะเบียนนะพี่ยังไม่ลงทะเบียนเลย in a long fight they can get some DPS down, but I feel like the Ezreal kind of needs to be making plays, especially against all the shielding, the Jarvan front line. It's not a super tanky composition, but Geo needs to be hitting a lot of damage. Otherwise, I'm not sure if they have enough. I think my main issue is just that there's not super reliable engage from the side of KT. You know, the Tempered Fate is your best form of engage. Yeah. And other than that, you're แต่ตัวเนี้ยอีเมลนั้นพี่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วดิ with Jace poke. I know Ezreal can get some good poke down, but if you just get shock blasted in return, you also have the Karma shields to ไอ้ mitigate แล้วอะไร these ดีที่ mystic พี่แบบ shots. สมัคร L อ่ะ I feel like แม่ง it's very easy for HLE to set up. ไม่ได้ใช้เมลนั้นแล้วอ่ะกลัวมันเข้ามาแล้วแบบว่าไม่ได้แจ้งเตือนพี่เชียร์ทีมไหนครับจริงๆตอนนี้พี่ว่าหนักทุกสิ่งแหละพี่ว่าแต่ถ้าเกิดจะเอาให้สนุกเลยฮาวาไรต้องแพ้กินถ้าฮาวาไรแพ้สนุกเลยบอกเลยว่าตอนเนี้ยกลุ่มแม่งสนุกสัสมันจะเป็นแบบ16-8 16-8 และถ้าT1แพ้อีกก็เป็น16-8แต่T1ต้องชนะมันได้เป็น17-7แบบ2 ทีมแบบว่า
ต้องชนะเจนจีอะแต่ถูกสภาพนี้สู้เจนจีแต่ว่าที่วันเป็นอย่างนี้จริงๆว่ะคือเวลาที่เราคิดว่าฟอร์มที่วันมันไม่ไหวแล้วช่วงนี้มันน่าจะลำบากแล้วแม่จะกลับมาสู้ได้เว้ยเดลไลเขาปรับครับเอาเดลไลออกลองเป็นbuffling I think the thing with Bard is that as a range champion ถ้าพรุ่งนี้ชนะเจนจีกลับมาที่1แล้วป่ะโอ้โหช่วงนี้ can get a good amount of poke when he's allowed to, but Karma will just easily hit her poke, easily keep you at a distance, and it's hard to set up the stun, especially when Bluffing has the movement speed from the shield to play around with. So pretty good matchup for the Karma, and Ju not really able to do anything with the really strong level 1 that Ezreal has as a result. Yeah. Ever gets level 2 first, but eventually everybody does. พี่คิดว่าของทอมดับตัวนี้มันเป็นดับแบบดับแบบเคาน์เตอร์อะเธอเป็นดับอารมณ์แบบเลือกตัวที่เราอยากเล่นตัวที่เก่งแล้วก็ดับเคาน์เตอร์ที่เหลือให้เขาเล่นแผนไม่ได้มันไม่ได้เป็นคอมของตัวเองเสียดาย Definitely going to expect a little bit more of what we should expect from this matchup, which should be, you know, the ability to poke a bit more, hopefully force the rise of the lane, before he gets his catalyst, before he gets his yeah, I still remember the BDD scat of the week where he hit 4 in the top side of the map, which is crazy that happened last year. So definitely a lot of potential on this pick. I also feel like Syndra has just been putting, as much as we don't think of her as much beyond like a base champion, we have seen คือ games โดยสรุปคือคอมมันจะไม่เป็นคอม big numbers in terms of นึก damage. ออกปะ It's like how much เอาเจไปเล่นกับทันโดมันก็งง and how much is relevant. And speaking of relevant เอามาฆ่า damage, เต้ฆ่าเต้ได้คนเดียวที่เหลือฆ่าไม่ได้ ตีป้อมไม่ได้มันงงไป I หมด think อะ Zeus mastery of Jace สู้ปล่อยให้เจแบบไม่เกิดแล้วไปเล่นอะไรที่แบบข้างล่างไปเลยดีกว่าเอาให้ข้างล่างมันเกิดแล้วแบบ teams take Yorick into his Jace and he just crushes the lane, gets solo kills in the matchup. It's such a high burden of execution champion, and he's just so consistently good in the pick. So I think for Perfect, surviving the lane is the goal, but right now that's looking a little tough. Yeah, hopefully can just stem the bleeding a little bit and not get too far behind, but it's แต่ rough เจนจี when แบบว่า Zeus can just blind พอ Jace ได้ in the ชนะ draft แล้วโมเมน super ตัม early มา on and แม่งกลับมาเป็นทีมเก่งเลยเว้ย kind of run away with the lane. เสียดาย That's the สั thing ตว์ with เลย Xante is you just want to. เสียดายที่วันนี้ไม่โมเมนตัมแม่งดีหรอ That's a very early portal. Yeah. Well, they're still gonna get the flash. Yeah, I think. And the heal. เสียดายโมเมนตัมไม่ใช่ไม่ได้เสียดายอะไรที่เสียดาย got โม in เมนตัม range of him, started stacking the Q, and then you flash. He will then flash after and just knock you up, and you could die. So they still get the flash, still rewarded. The point I was making about the magical journey is like they threw it down, and then there was a few seconds before they walked through it. So it kind of gave a lot of warning to HLE's bot lane. You go first. I'm definitely following. 25 I gotta take care of something first. You go. Yeah, I think maybe could have found something more if it'd been a bit later on. But there was actually a ward. I believe this ward. I mean, I assume it was there before this แมนยู ward ก็คา down บ้านบ่อย by ไม่ชิน the อีกเหรอเฮ้ย Krugs. So แต่ว่าคาบ้านยังไง พี่ไปกลับไม่ค้างคืนลิเวอร์พูลนะครับ play happen as quick as possible. ไปกลับไม่ค้างคืนนะเนี่ย Exactly the route that KT came from though. I'm not gonna get a replay because it wasn't a kill. So วันเดย์ทิปอะ Yeah. Doesn't count as meaningful unless there's a number on the scoreboard, which there is not, at least in the kill column. ก่อนดับถามแชทมันก็บอกว่าทอมดับดีกว่า CV Max นะแต่ว่าจริงๆแล้วพี่ว่าดับอ่ะมันก็คือแบบพี่คิดว่ามันก็เล่นได้แหละแบบเหมือนว่าแบบมันมีวิธีเล่นอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ทำแบบวิธีเล่นแบบนั้นนะเหมือนมันเล่นยากเกินจนมันทำวิธีที่อยากเล่นไม่ได้เหมือนเล่นล่างมีปัญหาแบบยืนเลนไม่ได้เจอแคสซี่พ่นจนมันเล่นเกม3เล่นไม่ได้เลยซึ่งจริงๆตามแผนมันจะเป็นแบบเจสกดเคซันเต้ตอนช่วงแรกแล้วก็แบบพอเคซันเต้ได้ไอเชนเวสมาใช่ปะก็ให้ทันเดลมาเลเวล6พอดีก็มาอันติฆ่าขาป้อมแล้วตีป้อมระเบิดไม่ได้ทำเลย You see now with the cryo from HLE's bot lane, they are moving towards that scuttle in the river. เพราะในแง่ของเชนไปเจอเชนมันแพ้แคสซี่เว้ย Yeah, I mean they're probably gonna get level 6 คือแบบ here for Kanavi. งูมัน6เป็นเวท And looks like he did start it up.
See a lot of pings on it from the blue team, KT here, but I don't know if they're going to do anything about it. Cuz is heading down to this side, but he's still level 5. But maybe they can set something up with another magical journey, maybe if they catch someone on HLE, but Alma's being smart, they're backing away, not getting caught, moving into the river to maintain control and take the dragon down. Yeah, good setup there by HLE. พี่ว่ามีโอกาสไปเวอร์ยังเยอะไหมพี่ ยังเยอะอยู่แต่ก็คือด้วยความที่แพทตอนนี้มันแบบทีมไหนก็ชนะกันได้มันเลยแบบมันเลยค่อนข้างสนุกไงมันเลยไม่มีแบบเจนจีก็ไม่เป๊ะเพราะว่ามันก็เล่นยากมาก And mainly the issue is Zaya starts getting more plates. Christian Overgrowth is there, and an auto will get him, if not that next plate, then pretty close to it. But now is the point where Perfect having level 6 is such a big threat. Obviously, Jace doesn't really get any power increase from level 6 other than like an increase on like the penetration that is. แต่จริงๆแบบอย่างที่วันอย่างเงี้ยพี่ว่าถ้าเป็นเมตาที่แบบเมดแบบเมดอย่างพวกแบบอารีอาเซียอะไรอย่างเงี้ยเด่นๆหน่อยอะเฟเกอร์จะแบบลำจากไซรัสเฟเกอร์ชอบเป็นแนวนั้นมากกว่าสำหรับพี่ไลท์แบบว่ามันคือไลท์เฟเกอร์เล่นดีแต่แกเป็นอะไรไม่รู้แกชอบแบบว่าแกติดชอบโป๊กแกชอบทำตัวแปลกๆเล่นไลท์อะถ้าเล่นอาเซียแกจะไม่ทำตัวคืออาเซียคือลักษณะคือเฟเกอร์จริงๆอะอาเซียแกแบบว่าแกเล่นจนเข้าใจแม่งแบบว่าต้องเล่นประมาณนี้ทำประมาณนี้ชนะแน่แกมั่นใจในการหลายๆอย่างคือแต่ไลท์แกชอบเอาตัวไปแบบถูๆแล้วบอกไม่ถูกอะแล้วก็ไอเลียมวอล์กเนี่ยแม่งเลียมวอล์กนี่แม่งแม่งเป็นเลียมวอล์กที่แบบบางครั้งแบบว่าEveryone moving usually up in this top side of the map, but it seems like KT in a position to match. Kanavi just going to take one and dip away. เป็นวาร์ปที่แบบพาไปแบบเสี่ยวเลยมันไม่ได้แบบว่าเซฟมันพาแบบ for 3 entire grubs, so pretty comfortable. Cuz does not want to waste time here though. You get the bonus XP from the first grub, and then he's instantly beelining to the bot side of the map for this scuttle crab. มันเลยเหมือนต้องค่อยๆแก้พี่ว่าเดี๋ยวต้องน่าไปดูอย่างเกมที่เล่นไลฟ์เนี่ยมันไม่ได้แย่แต่ว่าแบบว่าพอมันแบบเลียมวอล์กแล้วแบบมันไม่ได้ประโยชน์จากเลียมวอล์กแล้วก็พาบางทีแบบไม่ดีด้วยแม่งก็เลยแบบ I was thinking there you know they have the Syndra which really gives you an advantage when you're playing Scuttle Fight มีเวลาครับ and then BDD just launches at Kanavi like fine have it and then วางแบบไม่ลุ่มก็ล่วงใช่ and Kanavi has to flash away from that and a little bit of trouble there คือตัวมันเลยแบบ for that next dragon fight if it does end up being contested so far in this game still very close with how things are right now because on the bot side of the map and we'll spot bluffing. Yeah, Bluffing just going for a walk here. He does have some support from Guma, who's going to lock him down. What's really unfortunate is Effort just finished his recall there. And if he'd waited just a moment longer, เจสซูกับเจสโดรานพี่ให้ใคร could just end up having to flash if not dying. He could have just อันนี้ไม่ได้ลายไม่อันนั้นก่อนลายคือเจสซูมันเถื่อนสัตว์อยู่แล้ว Q over the wall doesn't really hit. It doesn't slap as hard as Flash over the wall. It doesn't. It's not the same. Especially when you don't use the Mickey Mouse voice. It's not very interesting. We are having Perfect going for a play here. It doesn't drag him back very far, and the knockback does come in. Still a good trade for Perfect, but it's actually now Kanavi on the top side of the map, looking for some autos. He's going to get the flash, and now Zeka's joining here as well. Nice knockback from Perfect. Wow, lockขา and the buffer. He is doing whatever he can to survive. Zeka! As Zeka flashes and oh my god, Zeka! To Cuz in the top lane. So well played by Perfect. I feel like every single thing he had to do Perfect ทำทุกอย่างเมื่อกี้ Perfect จริงครับเพราะว่าแบบไลท์กำลังจะล็อกขาแกกด W แล้วก็พุ่งออกมาได้ Super low HP and even baits Zeka in แต่ว่าตอนแรกสุดเลย Perfect ตอนที่ไปเอาแต่จากการสุดอะต้องเก็บ W ไว้แค่แต่แกเหมือนจะเอาแค่เลือดมั้ง Perfect เมื่อกี้ต้องเก็บไว้ตอนเนี้ยแต่ดูนะตอนที่แบบ
trying to find the angle for the kill. เนี่ย It's ต a รง little เนี้ bit ย close ต้อง to W tower, so ต้อง hard to get it. ต้ But อง he does get W him ตอน low, and การ then ตีให้ได้ when อะ we see Knavi come in, หรือไม่ก็ต้องแบบ Q3 dodges the flag and ตอน drag importantly, ตอนเขาตี flashes the Cataclysm immediately, doesn't even take the damage from it, dodges that first Q, does get rid of here, but channels the W so the กิน CC แบบ doesn't คุกกี้ land. ทุกอย่าง And then here even dodges this last one right at the end. I think just Oh any my little God. misplay and he's dead. That really was perfect. Yep. That was him. And now Zeka, no flash, and Perfect is back. He's like, I'm getting my revenge. Oh my Zeka's God, walk Perfect off, though, พลาดนิดเดียว so not much เซ revenge กา there. เกือบตายอีกตัวคุณผู้ชม They're trying to rush this dragon now. Yeah, a lot of damage comes in as ได้ Zeka ไหม not going to deny this dragon, but the binding is going to อุ๊ย help out. เฉาเข้ามา โอ้จิ้ม3 And now HLE are just on the run. Nothing มี they มาร์ก can อ do ยู่แต่ว่า against มัน BDD's ได้กูมา Syndra. ยูชิวะ Now Guma just kind of Guma left for the oh, wolves as that effort. flash was kind of hilarious from จีวูตีก่อนจีวู and yeah, they just don't get away. Everybody Oh my is God just ทำอะไร dead. วะ Even bluffing under the turret is like, man, I'm just trying to do my เฮียยืนที่เดียวกันเลยอยู่ I 2 ค think น he's a little bit cooked. I don't think he makes it out here. Yeah, and they give the kill to Jiu, and now Zeka comes in. โอ้เซกาลอนยกครับ Okay, this looks like a bit of frustration from our Rise player. Oh my God เซกามาตายอีก Oh my God ฮาวาไลฟ์เปิดร้านรถแหลกแจกแถม แล้วคือเจสขึ้นแบบเซอร์เพนแฟงด้วยที่ขนาดไม่ได้เจอไซออน They know that Rise isn't here. They don't want to fight. They want to get the dragon and get away. หนักแล้วว่ะพี่ว่าทีวันหนักแล้วฮาวาไลฟ์ตอนนี้หนักกว่า Scatter the weak from BDD is just so good. HLE and try and disengage, but as they move to the tower, BDD and Cuz move round to cut them off. Guma is just dead. He's isolated alone. And I don't think there's anything Zeus and Bluffing could have done. Once the situation got to this point, it was just doomed. แล้วคือแบบเซกาไม่รู้ทำไงรอ And เว the ฟ fact, อยู่ I mean, okay, one thing they could have done, HLE, is Zeka could have not gone in here. Because, yeah, this was not. เพราะโดนส it's มัย like แล้ they วมัน must have used everything, ช้า right? จริง Well, แล้วโดน not ส quite โลว์ everything. Even if they're just slapping him with the Sindal Spear, he still loses. Yeah, 1,300 but they ครับ still โอ้โห have แล้ว like BDD Flash แบ and บ BDD and ult from 65 แล้ว Cuz. อ่ะ They're still gas เลเวล in the tank. That is a 10 massive influx of gold for KT. 3,000 gold lead nearly. And things feel a lot better for them in this game. เหมือนโดนเดบับโลนซ่าใครเล่นโลนซ่าแม่งต้องแบบว่า are at an all-time low as they lost twice to D+ Kia and nobody predicted them ตอนนี้ in คือ this Saturday LCK ที่ไหนก็ชนะอีกทีมได้เหรอครับใช่ตอนนี้มันเป็นช่วงแบบ that they're playing really well and HLE are just maybe feeling the pressure of the expectations, which that's not normally what HLE do. They're pretty good at handling the pressure and playing well still, but so far not their best game. As now Cuz is getting on in there, and he's going to have a lot of help from his buddies who do come over, but the Crescent Guard is down. Oh my God, Kenavi ตายปะ And so many heals and shields come in, but Cuz is still มาเว้ย alive. ช็อตนี้ Finally, effort he ตาย does ปะ go down, and now they're trying to just magical journey their way out of there. As maybe โอ้ Cuz เคนวีไม่ตายว่ะจากคาม่าแม่ง ชิว No shift to get away. โอ้2 ตัวเลยว่ะ Comes in as เชี่ย BDD and ดี Jiu ล็อกไข่ดี choke on them, but they are way too deep in เอาเว้ย this. ได้เหมือนกันนะ Perfect's not even going to TP into the play. As eventually BDD gets through the magical journey. And the follow-up is there. It's a shutdown for Guma. Tons of gold. ต้องมากัน5 คนน่ะ Are kind of just back in it. Perfect does get some alone time in the top lane, but extra gold and Cassante not really worth that entire passage of play happening on the bot side. Cuz ends up โอ้วีดี overstepping ยัง here. เซฟนะเมื่อกี้ที่ได้ฆ่า2 ตัว There's,มันช็อต they พลาด get ของ the ult very early ตรงนี้ละ here, and then the rest of เลิ KT เข้าไปแล้ว move แบบ in and อัน try ติ and ตรงนี้ save ไม่โด him. น But he's so W ก็ low ไม่โดนอะไร already. ก็ไม่โดนแต่ว่า And วีดี Na'Vi ตรงเนี้ย not dying here. ไม่ Vidon's ตาย getting เว้ย Thunder Sky heal, getting, I believe that was the Echo's a Helia heal as well, keeps him alive. And this angle from Gumayushi is so good, forcing the retreat, forcing them to kind of run into this awkward position. There is some mishaps, the double stun and the missed flag and drag from Knavi, not ideal, but there's just no way really to get out from this situation. Bluffing roots up BDD, and it's pretty close that BDD gets through the magical journey, but he's still... อ๋อบลัฟฟิงตาย Bluffing just dead in กด mid. เอฟฟอร์ดเข้าอ่ะ I guess they called his bluff. Yeah. Yeah.
แป๊บเดียว BDD 80แล้วอ่ะแค่แป๊บเดียวเลยอ่ะจาก10เป็น11อ่ะเพิ่มมา15เพราะมันได้จากเลเวล5ผมที่จำไม่ได้ This time it looks like Guma just stepped up to get the plate and he flashed away, but Bluffing didn't have his. So. Yeah, kind of got to blame Guma Yushi for that one, if I'm going to be honest. And it's a big cost because you lose your 80 carries flash and Bluffing dies. That's going to cost you Herald. You do get that tower in the bot lane, but it's going to be matched in the top lane by BDD. So this game still very close. อ๋อคือมากสุดคืออัพ KT ถึ getting ง the favor in 85 แล้ว the มันจะหยุ last ด play. ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ Yeah, ranking up at ability any skill point beyond 1 in 16 minutes. I think as well for the position HLE are in, they have 2 dragons already, which is great. But when you look at the item spikes, Gumayushi is on that Ghost Blade Rapid Fire, which isn't really that inspiring on a Jhin. Zeka has a long way to go before Actualizer comes in. And fortunately, Q doesn't quite have the mirror mana, but I still think KT feel very confident about the power right now. So แต่ว่ามังกรแบบทำอะไรได้ดีนะเพราะคือซุดอะคือเวลาที่ทีมลำบากอะมันจะมาโถม5เลยไม่ยอม Don't feel like opted in when you already have 2 dragons now. Zeka does have to realm warp out here. Stun won't get there in time. Well, we do have Cuz though continuing to chase. As it looks like he didn't spot him, even if he does go in. I mean, I think BDD was too far away at that point. I think he'd gotten out already. Anything more would just kind of waste time. Maybe you get his flash, but I think letting BDD get the wave and moving back to help get control of the map more important. Zeka's pretty far behind on farm specifically. In fact, his jungler is even ahead of him at this point, which you don't see often in pro. Just dying a bunch and spending a lot of time running around the map trying to get to places and then, you know, dying when he gets there. นี่ช็อตที่ซุดมาไงถ้าเกิดซุดไม่ได้มาแล้วแบบไม่ได้ไฟข้างล่างคืนเฮาอะไรหนักเลยไม่ได้แบบไอ้ตรงนั้นที่ฆ่า3ตัวให้ไม่ได้เลยคือหนัก You know, we had that situation where BDD was pushing the top lane, taking all that farm, and on the other side it was Zeus who was picking up all that solo farm and the tower. Obviously Zeus is pretty even with Perfect right now, but Zeka has definitely suffered as a result of some of these lane assignments. They're looking for Guma. He doesn't have flash. He's alone in mid, and that is just a free kill. He's just standing on the wave. แกงง่ายๆเลยเนาะแฟดเข้าไปแล้วกด E แล้วก็แบบตี free kill when you're a Jhin without a flash. This is really good from KT because you look at the fact that there's a Rise and a Jace very comfortable in the side lanes getting this pressure. If you just let this happen and play out, you're not going to be in a good position. I think Bluffing is dead. Yeah, the stun is going to come in. He is just ตัวแม่งกระเด็นไปเลย under the turret. This push is continuing. Yeah, this has just been really disrespectful from HLE. I mean, Guma dying, I think was good from KT. แต่เจททำอะไรไม่ได้แล้วอะตรงนี้มันแบบเพราะเขามาแพ็ค5ก็ทำอะไรไม่ได้ต้องแยก But I think HLE แต่ถ้าเขาแยกต้องมาแพ็ค5 the numbers there, the fact that Perfect was on ตร the งนี้ flank, ได้ไหมเจส the rocket belt set up มี from ฟาไซด์ปะ and now looking for Zeus. ฟาไซด์มีอยู่แต่ว่า HDL ไม่ได้มา They can just run him down. They're going to spot him going into the bush, and now gonna zone him, I suppose. No stun comes through. แล้วก็ยกขึ้น And the knockup comes in. แล้วก็น่าจะวาร์ปหนีได้ He's going to try to TP away, especially with BDD on the way. So BDD picks up his 5th kill in this game. ไม่มีดักซิลตอนนี้ BDD อ่ะ Feels like a lot of greed from HLE. ไม่ได้คิดว่าจะฆ่าเยอะขนาดนี้ Towers for plates for CS, and KT have been so sharp at punishing that, finding these picks, finding these opportunities to challenge. คือถ้าในรอบ 3-4 อ่ะคนทีมที่ฟอร์มดรอปที่สุดคือฮาวาไลนะ Obviously saw that mistake from them ทีมที่ดรอปมากสุดคือฮาวาไลวิลเลจน้อยสุดอ่ะ KT really had control of this game. Yeah, they really do. I mean, as you said, they look very sharp. There haven't been a lot of mistakes. DK กับฟอร์มแบบ It's just been ดี pretty ดีกว่า solid เจน play, จีก็ not ว่า doing anything, you know, insane or ขอเช็คไว้นึง unseen before. Just playing good League of Legends. As now it's Kanavi's turn to hide on Bush. Gio is going to face check that, and now they're just trying to burst down the Ezreal, and he is dead too. I don't know what it is nowadays, but our Ezreals are dying in mid lane a lot more often than I think they should be. They just feel like they're safe because they're playing Ezreal, and they'll just walk up and face check the brush, and it was so unnecessary, so unneeded.
just to walk up like that. Like there's ways you can ward that brush from a safe angle behind. แต่ Also, if ถ้าท็อปอันดับหนึ่งฟอร์มวิลเลจ60แสดงว่าช่วงนี้เมตาแม่งแบบมันสัตว์ if you react on time. Yeah, this was just. เพราะว่ามันแบบว่าหมายความว่าอันดับหนึ่งแม่งยังแบบยังนั But วอยู่ also, เลย if you look at like this position where effort is, I mean, a bit further up, you can like ward from over the wall. You don't have to walk up in that really exposed position. So just not great from Jiwoo there, and gives HLE a bit of space in the map. I think part of it was the mindset of BDD's here, so I'm safe. But he was clearly not safe. Yeah, it's a pretty common thing that junglers often do. Junglers that can get over walls is just go straight into the mid lane brush and wait for people to face check, just like that. So, yeah, a good hide on bush from. เพิ่งเห็นว่าบลัฟลิงหน้าเหมือนรูเลอร์เลย Going for last wisp item third, so it might not be fifth item this game. He actually did this last time out, so he's been pretty good about the Jhin builds. Gets it himself, even though a lot of our other Jhins have been going for the he's like, we're into a pretty strong Cassante. I do need armor pen. เซกาโดนแต่ว่า Looking for Zeka here. He has all of his sums, and Kanavi also there. Just gonna poke him a little bit, not commit to the flag and drag. Yeah, just gets a little bit of damage down. Dragon up in a few seconds here. We see TP's coming in mid lane from both top laners. KT are the ones who are there in the river ฮาวาไล already. ชิวเพราะว่าได้ไปคือถ้าวันเนี้ยฮาวาไลแพ้เนี่ยแม่งตึงแบบบอกเลยว่าตึงจัดอะเพราะว่ามีโอกาสไปเพลย์อินแล้ว But you get the ult from Syndra. I think that's pretty weird because เพราะว่า KT มัน with the shield and now Zeka's on this great flank angle. Zeka looking for the flank. They are going to deny Guma's ult pretty well as the smite does come down, and HLE บาด don't แม่ really ง get เคา an น์เตอร์ in จินจริง as Zeka didn't have enough support from his team pushing while he was flanking, so he just kind of calls it off. Probably not feeling ตึง all too คือ strong จากฮาวาไลอันดับหนึ่ง himself ตารางมันจะกลายเป็น I แบบ mean KT just very confident. เป็นอันดับ5ได้อะ Just rush the dragon down, get it quickly. Didn't give any time, and I felt like HLE were looking for the ถ้า fight ไม่นับลาย more เซ็ than นกู anything. พี่คาดหวัง But อัน didn't ที่สุด see the angle, didn't see เปิ the ดเองแล้ว window. ลุนเองอ่ะ It's just ขอให้พี่ได้ dragon โก picked แพ็ค up by KT. 5 It's เล just ย the end of the world คือยังไง for อะครับ HLE. มันมีโกแพ็ค Not 5 ลายเซ็นเลยเหรอ wanted. LGR's now come in พี่ for ไม่ค่อยเข้าใจว่ามีอะไรบ้าง a lot of damage. Well, a lot more damage to these tankier members. There's already a good amount of armor on the top and jungle. คือทำไม But มันสเต็ป I มันเย still อะจัง think there's more time for HLE to scale. Looking at the actualizer from Zeka, the IE from Gumiichi. So as long as they don't give the game away to KT. Okay, they're going to look for BDD, though. He's in a lot of trouble as the flash is down, but now the rest of his team is อ้าวมาพร้อม coming กัน in. อีก And the double เหยียดเคโอ้โห stun. สวยจัดเอาเซกาลงมา And แล้วแบ now บ Zeka โดน is ตัน all 2 alone. โอ้ He's my dead god too. บาลอนครับผมแบบนี้ That's 2 kills. KT looking at the Baron. That's what I was saying. As long as HLE don't give the game away to KT, well, this is going to be Baron. Too powerful. This is going to be Baron for KT right now. And I think Kanavi just saw an angle. He was like, hey, BD's out of position. จะบอกว่ามีโอกาสได้โกแพ็คลายเซ็นทั้ง5คนเลยหรือลายเซ็นมือที่ไม่ใช่ดิจิตอล Could have committed the summoners to make it work. กอดแพ็คไม่ใช่โกอ่านผิดกอดแพ็ค Oh, we win this. We have this in the bag. Let's see. Dodges a flag and drag. Help. Come over here. Whew. They're just both there in the stun. And, you know, maybe if Kanavi had, like... I think it's tough to say because the reinforcements are coming in for KT first. But I think if you're going on for that play, you have to commit everything. You can't just kind of stand there and get stunned and beaten up on. Yeah. Or maybe just, you know, you could have just taken the flash and backed off. I think that was also an option. So, either way, HLE overstep, KT punish, and now with Baron in hand, they're in a really comfortable position right now. BDD has been absolutely stellar on this Syndra so far this game. Yeah, not too surprising. You know, Syndra back in the meta. BDD is definitely one of the guys you think of to play the Syndra. And he's really having a big game. And even more than just individual players, I feel like KT is just playing as a team. They all look like they're on the same มันมี page. serial number There are ด้วยเหรอ many แชท times in the voice comms at the มัน end มี of serial games number where ของการ์ดเหรอ Delight, who's not playing today, is like, พี่ guys, เพิ่งรู้ please เนี่ย listen to me. คือ It มี feels การ์ like ด Delight's the one that's trying to make the 2025 ใช่ป่ะ comms and the voice calls, but like, sometimes they don't listen to him, but when he's not there, ไอเชี่ยถ้าใครได้1แบบ001หรือ2025แล้วเป็นเฟเกอร์ please เป็นแจ็คพอตสำหรับคอลเลกเตอร์เลย
Zeka is about to get his Rod of Ages level up, หนึ่ง and ใน even with that, หนึ่งในหมื่ he น still won't catch up to BDD. He's also 3,000 gold down. Yeah. Normally we get the Rod of Ages level up into level 16, into Actualizer done. He is not hitting that timing. Guma in trouble. Yeah, gonna get the flash out of the Jin, and now an ult to come down is actually gonna only hit the enemy. So now Cuz is in a bit of trouble. They're going very deep for the kill, and just the Jarvan. They're taking a ton of damage here. As Perfect is at least frontlining, but now BDD trying to get away from this. As the stun is going to help out quite a lot. And now Zeka on the wall, looking for that kill. He does pick up one, but now he's going down to Cuz. As this is getting way more messy than it had to be. As now they're going all out on a Guma, who has that LDR. He's like, I swear I need damage, Billy. Let me kill you. It's not gonna happen. As Zeus ยกพอดีสุดสวยจัด jump. อุ้ยสุดได้ Still gonna get the kill. As Everett's like, เอสเรียวตายอย่างง่ายเคียแฟดก็มี stop the magic killing. Effort is alone. He picks up the เรา last โยนแบบ kill. เล่นๆแล้วพอติดปุ๊บแม่งเป็นจะเข้าเจอนี่มาตี This was absolutely crazy. I still think this is very good actually for HLE because there's a lot of shutdowns on display, but this was not clean and this was not the outcome they'd hoped for. The initial engage comes in, but Guma gets away. And then this is just great setup for a Jingle. The Tempered Fate being down means it can't be cancelled. He's getting these good shots in. Although Perfect does a great job of blocking this last one that would have killed someone else. But then in this ensuing play, I think one of the problems is Zeka feels like I'm flashing in a 3, I can win this, but he misses that last ability. So BDD takes a bit longer to die. He gets stunned. Cuz แม่ง cleans him ขามา up. แม่งน่ารำคาญ Bluffing จัด then มันใส่โล dies. โคตรเยอะ And look at this 4th shot into the dummy. It just doesn't do damage. And he has to reload. Oh, it's so sad playing Jin. And that interrupt on the leap from Zeus was massive because it allowed Effort to kill him. The thing is, Shock Blast I don't think actually kills Effort here because he has the Celestial Opposition back up. And now, Dragon up and available. Almost every summoner จิว down. ตายง่ายไปหน่อยจิวเอ้ยลูกเอสเรียลลูกเอ้ย I don't think HLE can really get in here. Zeka's trying to คืออย่างน้อยตายคือต้องให้เขาสูญเสียหน่อยอ่ะอุ้ยขู่แล้วเซกาโดนอีกแล้วอ่ะไอ้เชี่ย Kenavi เข้าไปช่วยเซกาแบบแล้วไม่จะเข้าตัวนี้มาเพอร์เฟกต์สโลว์เรียบร้อย As they're going to have another scatter. Bluffing is dead. It is 3 kills for 0. And KT are in total control of this game. Yeah, Zeus was trying to look for the wave to see if he could Shock Blast it, get it away. But in the end, won't be able to find the angle. We saw Cuz hunting for Gumushi, but they might just push for the end here. It's 2 carries up and available, but they are squishy. Good Shock Blast onto the wave. ไม่ได้ยิงเลยเกี่ยว Temper Fate would have been very good on the last fight as ฉุน well. ว่าน้องกูมาบอกฉุนว่า Zeus is ดู saving the ซุดดิ game. แบบมานั่งแบบ Zeus really is. Can he save himself, no though, is the question. Yeah. I think the answer might end up being no. I don't think he can get out here. Unless he can somehow kill Cuz, who has GA. สโลว์ Okay, อีก he รอบ has to run Q to the minions. โอ้โยนโยโอ้ my god Not สุด gonna happen. And he is dead. I mean, trying to help, but it's not enough. He will be back up a little bit before the Baron is, but we see this play coming out. They're trying to find a way to approach. Perfect has just been an absolute brick wall. Knavi jumps in, but like he missed the flag. Where is the follow-up? ถามว่าไลฟ์การันตีเวอร์นะจะหล่น you can't Jingle นะ to รอบ follow up because there's a Xante in the way, and then they just chase them down. Zeus, though, this was such a good read, the angle to save the game. I think the game would have just been over otherwise, but it's still not a good spot for HLE. Yeah. Guma still doesn't have that IE. Maybe you should have let the game Hawala end, don't- actually. Like, you know, Hawala just ยังไม่ได้ forget ไป about เวอร์ this นะ one and go to the Yeah, next one. maybe. Zeka still Hawala doesn't ต้อง have ไป play off Actualizer. ก่อนนะครับ These are big spikes. So level 16 hit. If they get Actualizer IE, that is their best odds for winning a fight. That does not mean they are favored, but at least getting those spikes would อ่ะเดี๋ยวพี่ help. เปิดให้ดูเผื่อแบบ But it's เผื่อง 20 ง seconds until เพราะว่าคน Baron. เอางง Do KT just start it up นี่ให้ดู and look to rush it down? It is the Uni Baron. So นี่ it's a เราเปิด little เราเปิด dangerous. เราเปิด IEs อันนี้ actually นะ come in. เพื่องง Can they get ลิ the ควิพีเดีย Actualizer for ที่เป็น Zeka แบบเวอร์ใช่ปะ for anything เราเลื่อนลงมา happens? เราเห็นป่ะว่า Kind of crazy that ยังไม่มีฮาวาไลท์ he นี่เห็น still ปะ doesn't have it. Like, เห็นปะ it's มี a ทีมซีเกต 30-minute มี game. BLG เห็นปะ You'd expect em 3 ไม่ใส่นะ items on your rise. ยังไม่มีฮาวาไลท์ปะ Okay, he does These are have big it. potential spikes again. qualifier Just ฮาวาไล 6,000 ท์ gold แต่ว่าเขามี down. โน้ต I'm เขียน not ไว้ว่า saying ฮาวา they're ไล in a ท์ good ต้อง spot, but this qualify is เวอร์ as good as it's ต้อง gonna get ไปอย่างน้อย given เพย์ the ออฟก่อน spikes you have. KT immediately start Baron. It is the big scatter. It is the BDD Baron is that so fed. the Huni Baron that does the most damage, and they คื have อ big โดยสรุป spikes. คือ So ฮาวาไลท์ HLE ยัง is ไม่ now ได้ไปเวอ whatever. ร์ครับต้องไปเพลย์ออฟให้ได้ก่อน BDD kind of in the brush. They don't know about แล้ว this. play That off is
หมายความว่าฮาวาไรต้องอันดับ1 ถึง 4ของกลุ่มเลเจนด์เชียร์ดึงไปเมื่อกี้เสียเลยนะถ้าฮาวาไรไม่ได้ไปเพลย์ออฟต้องลงไปเล่นเพลย์อินถ้าผ่านเพลย์อินมาได้เข้าเพลย์ออฟได้ก็ทุกอย่างก็ปกติได้ไปเวอร์แต่ว่าถ้าไปเพลย์อินถ้าตกไปเพลย์อินแล้วแพ้เพลย์อินก็กลับบ้านเลยไม่ได้ไปAnd KT in a pretty great spot. Nearly have that cloud. แต่โอกาสที่จะไม่ได้เพลย์ออฟพี่บอกเลยว่าฮาวาไรมีโอกาสไม่ได้ไปเพลย์ออฟประมาณแบบพี่ให้ 0.5% นะ This angle 0.5 pushes him into the edge of the cataclysm then ultimate คือเพราะว่าเพลย์อินอะลงไปรอบเพลย์อินอะมันก็แบบคือมันมาจากคือมันเป็น upper bracket แบบโกงอ่ะคือมี2ตั๋วที่ไปเพลย์ออฟแล้วแบบมีแค่3ทีมมันมีโอกาสแบบโหโคตรเยอะที่จะได้ไปแพ้รอบแรกก็ยังไปสู้อีกรอบหนึ่งแล้วทีมในไลฟ์สกู๊ปก็พี่ว่าไม่ตึงเท่าเลเจนด์ด้วยมันหลายๆเรื่องมันยากทีมมันต่างด้วยมันไม่ได้เจอพวกเจนจีอะไรอย่างงี้มันเจอแบบแต่ก็ไม่รู้นะโบรอาจจะเก็บโบรแท็กตอนนั้นก็ได้นะใครจะไปรู้ Ace is getting some big poke in, to be honest. Ju's not too healthy. He's getting some health back. Does have the Bard and that endless hunger. Now they're looking though. ทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นไงเคิร์สโอ้แต่ว่าเคสกัดนี่นะเรียบร้อยเชียร์แล้วเคนาวีเข้าไปเปิดชิมเฉาเคสเซนการ์ดแฟดออกสวยจัดยิงไม่โดนเมื่อกี้สุดIt's actually kind of a close fight here as now the curtains come up and efforts in on trouble. He's gonna go down. Big shutdown here for Guma. อุ้ยเล่นกันดีจัดพยายามเล่นอยู่ครับซุดกับกูมาคือตอนเนี้ยที่พูดตามตรงนะฮาวาไรอะซุดกับกูมาเล่นได้ค่อนข้างจะดีอยู่จะเว้นตาที่แบบกูมาไม่โดนเปิดตายจริงๆแต่ว่าเวลาที่กูมาโดนเปิดตายจริงๆมันคือแบบฝั่งนู้นมันใช้เยอะ In this situation, Perfect when he teleports in, they're like, how are we going to kill this quickly enough? Navi does get that 4-man knockup, which does buy a lot of time, helps a lot. กูมาดรอปจริงเพราะว่ามันเคยมีเคเลียมันพอมันขาดเคเลียเหมือนแบบ And when they pop this general, you know, HLE were like, please let us get like 3 kills from this. But even with hitting every single shot, it's only one. ตาเนี้ยเซกาหนักใช่ตานี้นะตานี้ for KT, that passive movement speed is going to make it harder to hit the skill shots, and just easier for KT to run them down. Yeah, I mean, this is insane amount of movement speed with the 4 Cloud Drakes. And, I mean, the inhibitors open on the top side of the map. Still a lot of poke that can come in at this point with Jace and Jin. ส่วนเคนวีพี่แกเป็นแบบแกโลเปอร์เซ็นต์เยอะคือหมายถึงว่าแบบสมมติความเก่ง 100% แกโล0 ถึง 100 เลยทุกตาแกจะโล0 ถึง 100 Like that's some big damage. It's big damage. You know, you're starting to see the value of HLE's composition. The poke from the Jace not really being able to be matched, and engaging isn't actually that easy for KT. But unfortunately, they're 8,000 gold down, so these things would be a lot more relevant if they were even in gold. But KT with such a tremendous lead. คือตาไหนแกแบกแก 100% คือแบบใครแม่งก็สู้ไม่ได้อะบอกเลยว่าทีมชาติเกาหลีแบบชวนเข้าทีมแน่นอนแต่ตาที่แก0 โลได้0แกก็คือแบบเชี่ยคือแพ้แล้วว่ะเพื่อนตั้งแต่นาทีที่5เพื่อนกูว่าแพ้แล้วตาใหม่ป่ะเพื่อนคือแกโลแบบนั้นนะ I remember when we used to have tank junglers all the time and we'd see Knight's Vow pretty early on sometimes, like second or third item. We actually have one on Perfect from the top lane, which you don't always see, but still a lot of damage on the side of HLE and 2 very squishy carries in Syndra and Ezreal. Looks like they want to have 2 Knight's Vows for that. And it's Perfect hits level พี่พูดอย่างนี้ถึง PD เลยวะทำไมอะแพ้แล้วไอ้เหี้ยแบบไฟพูดแต่ว่าบางเกมยอมรับได้จริงว่ามันแบบมันวัดกันเลยมันวัดกันที่หลุมเดียวของป่าเลยแล้วหลุมนั้นถ้าเคนวีได้ก็ชนะถ้าเคนวีไม่ได้ก็แพ้แต่ว่าแบบอย่างโค้ชอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยากจะให้มึงมาวัดกันอย่างนั้นแต่นักแข่งบางทีแบบ
มันก็อยากจะซิ่งหน่อย but if you can't contest it I think that's okay if you go in you lose GA you lose summoners ว่าท่านี้100%สู้ได้หมด contest the Baron the game might just end to be honest but it does mean you're in a worse position for that Elder Dragon there I mean she finishes a very late Storm Razor but now has that 100% ที่เห็นภาพ crit ตอนนี้เคนวีเป็นแบบนั้นคือตอนไหนล่ะครับ I mean the Jhin ตอนที่เล่นพี่จำตัวเล่นไม่ได้ที่เข้าไปเวทบูแล้วเข้าไปปุ๊บสมัยสู้บูไม่ได้แล้วก็ไปทำอะไรต่อแถวบูแล้วตายเพื่อนพาลากเพื่อนกันมาตายไป3เกมแม่งจบสถานพิภพเลยตอนนั้นคือแบบเกมแม่งแบบบึ้มห้องเครื่องระเบิดแล้วคือหลังจากนั้นก็โดนเวทยับแล้วก็สมัยแบบอันเดอร์เชี่ยอะไรแบบอุบาทเลยbut you know not sure ที่ว่าเล่นพี่ก็อยากรู้ว่าเล่นแนวต่อหรือเปล่า the red buff he's going to be totally fine though he'll just heal up off the camps and obviously red has to sustain as well they're getting really good control of this area and HLE have to decide can they even contest this they're going to find Zeus he's in a bit of trouble as now the poke comes in Kanavi just trying to go in and out to zone for the team and he does do that So a bit of poke on Zeus, but now we don't have Tempered Fate for a little bit. Yeah, I mean, you can see it's ticking pretty quickly in terms of cooldown, but it does free up Guma to set up with that ult. โซโลมาเต็มพิกัดครับผม4มังกรลมวิ่งโคตรเร็วอยากรู้ว่าเต้วิ่งเร็วแค่ไหนเวลากดอันตีโอ้ That's a stun on a Zeka, but they're not committing to a fight. They're just trying to zone them away, and there is the Baron. Just way too much damage at this point in the game. There's now even a bit of poke on Zeus and bluffing. They're kind of trying to back away from this one. Still 2 minutes until the Elder Drake does come in. ค่อยๆแย่ครับผม It's now taxing the wave, but that cannon minion is very low. And เต้กลับไปเอาของ TP มา one back. TP บนวะ We see KT push in and looking to get both these inhibitors. It's going to keep HLE trapped in the base and make it very hard to contest Elder when it's up, but that's assuming they can hold on here. Scatters down, Binding is down, looking for BDD, as now the Temper Fate is going to try to zone them away. Kanavi taking so much damage right now from Gio, as the front line of Cuz is enough. Zeka gonna go golden, but we already have Kanavi down, and I think the gold lead is just a bit too much here for KT Rolster, as they are just going to push straight down the middle and end this game number 1 in their favor. Nobody predicted them to win this series, but they'll start off very strong with a game 1 win. Just a super dominant performance, and honestly for me, the solo laners came up huge. Perfect in BDD. ตอนนี้พี่ว่า L อ่ะแพทเนี่ยประมาณนี้กำลังแบบกำลังดีแต่ว่าแต่อยากให้มีออบเจกตีฟมากกว่านี้รู้สึกว่าออบเจกตีฟมากกว่านี้มันจะมีช่วงเวลาที่มันสนุกมากกว่านี้แล้วก็อีกอย่างนึงพี่ว่าอยากให้มันเอาออกไปเลยคือไอ้วาร์ปแล้วมันไอ้ลูกกลมๆวิ่งไปพี่อยากให้แม่งเอาออกอยากให้วาร์ปก็คือวาร์ปไปลงเลยมันทีมที่แม่งเล่นแบบสายแอสซัสซินสายแฟงแม่งจะได้มีหน่อยมันจะได้มีคอมแอสซัสซินแบบแฟงแบบว่าเล่นแบบว่าเขาว้าวลงมาแล้วหาไม่เจออะไรเงี้ยไอ้ที่นี่คือแบบจะแอบไปปักกวาดแล้วจะสนีกี้แม่งลูกบอลแม่งเห็นแล้วคิดถึงการวาร์ปมาของเอช็อกแบบว่าสายแบบดัตเบดแล้วก็แบบลงมาปุ๊บแล้วแบบโผล่มาด้านหลังแล้วเอดีซีแบบโอ้ชิปหายแล้วเอช็อกมาเอช็อกมันก็แบบบัมตายวินวอล์กหายไปแล้วก็แบบหมายบัมin a very important series for both of these teams. The fans are begging KT for a win. And I don't see delight in that booth, but honestly, wouldn't mind maybe a bit of a change up in the team shot calling with that veteran, but we'll have to wait and see what happens there as it's 1-0 KT Rolster, and we'll be right back. คลาสสิกเลยแอสซินตึงHun was losing on multiple fronts. They had the dive that failed while they were losing plates. This time, they get the dragon, but they lose so much more, and nobody goes home alive. I think disrespect coming from HLE, even though it was not the correct place to play that out. I feel like that just hurt it so much. I think they should have not been that. อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยนักร้องแบบเธอไม่ให้ความรักเป็นสูญอากาศเพื่อไม่ให้ความรักเราไม่เคลื่อนไหวคือพี่เกิดอะอ๋อนี่แทนอันนี้หน้าเหมือนไอ้นี่เลยอะชื่ออะไรที่เล่นแบบเอาวูฟบอลสตีด
อะ the issue แรมแพงเพ every ราะว่า single พวกนี้ time แหละ for บอกให้ this at least round 3. An okay game. I honestly, as I said before, and as Wolf echoed, you know, I think this team really needs the shot calling right now, but they're not going to get it. So somebody else is going to have to step up. They need to lock in, and I'm not talking about the champion. Kanavi and Zeus. I mean, I think Kanavi did some things that were about as good as a 1-7 Jarvan can do, but he was a 1-7 Jarvan. So, Played, you know, and Zeka just was not informed this game, and considering he's been so good this year, entirely, just not the best performance we've seen from him. We do end up, even though the sides have flipped in the draft, it's still second pick KT and first pick HLE. That's what we had in the other game. They have just switched colors in terms of red and blue side, but draft order is the same. And so far, bans starting out the same. They did ban the Nautilus here, but they're going to go for the Nocturne instead. I think the Nautilus, you know, I was talking about maybe it being to set up for the Bard, which ended up being what KT picked. Yeah. But we'll take that one away. KT not changing their tune at all. So it was an Orianna ban here from HLE, or do you look to prioritize it? And how does that change things for KT? Yeah, definitely a good question. I do wonder what we end up with in the mid lane now that Ryze and Syndra both gone. Cassiopeia banned once again. You mentioned the lock. Always have to go back to that Kespa Cup game where Zeka against Gen G got 18 kills and 0 deaths to assists. Really just kind of took over the game, and there wasn't anything they could do. They're going to ban Olaf. So they take that away from Perfect for game 2, and there's Orianna gone too. KT banned the Orianna, so that leaves Vi open and available, and I think Vi feels pretty good here, especially considering things like Poppy, Cassiopeia, Olaf on in the equation. So I imagine this will just be a first pick Vi, but it looks like HLE not necessarily feeling the same way. There are a lot of strong jungle picks available still. But Vi kind of stands out amongst what is left. So definitely a good choice here, especially because it can go with a whole lot of things. Oh my goodness. Lucian, still available. Yeah, that's what was talked about on the space. Lucian Million, they'll just slam that in 1 and 2. ดรอปครับโดนดรอป I do feel like playing Lucian into Vi can be a little bit tricky, can hold you accountable. There is also, we've seen Nautilus do pretty well. The lane in 2v2 can be a bit precarious, but it just makes it very hard for Lucian to play the game if there's 2 point-and-click ults, and he is obviously such a short-range carry. But HLE, I think, can obviously focus towards the top side if they please here, although actually hovering the Xayah here. We have seen like Rakan priority rise up a little bit recently. Yeah. And, well, I was going to say Delight is an excellent Rakan. They don't have Delight, but... I think bluffing is also very strong at this champion, but it's very early to see Xayah Rakan. Yeah, very early in the draft. And the thought process is obviously it's a pretty strong 2v2. If Lucian tries to dash up, there's a threat of the feathers, there's the threat of Rakan CC. But it does feel a little bit unexpected to see a slam so early in the draft and in the series. You know, game 2, not that much has been eliminated. Trundle, definitely something that Cuz enjoys and can be a good neutralizing pick from the jungle. We have seen it banned a lot in second phases, especially here in round 3. And he's just going to get ahead of it. And there's the lock ban. Not going to see it this time for Zeka. Yeah, I don't see massively the Trundle value here. I mean, the pillar can interrupt VIQ. It's pretty good into Xayah, who, you know, if she goes up and goes down again, train's always been a problem for her. แล้วเด็กเอเลียเมื่อวานเป็นไงบ้างครับ 3-0 เลยเปล่าชนะมาซึงี 2-1 ของอิงไปแล้วก็เล่นอีกคนหนึ่งก็เล่นกับโปเต้แพ้โปเต้คือเอาง่ายๆโปเต้แบบที่เอาปูเข้าไปสู้โปเต้อะแล้วมองการโปเต้มีดีไฟ3ใบกับพันชิงเฟิร์สแล้วคือพี่ไม้พี่น้อยกว่าเพราะว่าโปเต้เอาตัวแบบ5ไม้เข้าไปกันใช่ป่ะเล่นมาซี่แล้วมันกันคนเดียวมันจะได้อีก2เป็น7ใช่ป่ะพี่เอาตัวอะไรเข้าไปสู้อ่ะกูสู้ไม่ได้เลยเพราะว่าจะใช้อะไรบัฟก็คือแม่งพันชิงไอ้ดีไฟแล้วถ้าเกิดเข้าไปแบบโท่งๆก็คือโดนพันชิงเฟิร์สกูนึกไม่ออกเลยไงจั่วมาไงก็แบบ
And he ขึ้ got น banned แบบ first. And then ขึ้น Aurora การ์ด comes แบบ next. Zeka definitely a บัฟเด็ก strong มีการ์ด Aurora บัฟ player. 2 ใบไม่มี And ดี with ฟาย ultimate focus, เขามี3 ใบก็คือ we're การ์ดบัฟ getting 2 ใบคือเป็นหมัน down the tier list a bit here. There's still Victor, which has struggled Bưu recently Sung in the LCK, but it's definitely something that our teams do like แล้ว to พอ play. ตาถัดมาตาที่ There's Yone, which especially with Rumble still available, could be an 2 option. การ์ดก็ลง in this รอง situation. เท้าแล้วเราก็แบบ Mid Ziggs. ไม่คิดว่า There's เต้ not. จะจั่วแรมเพจเข้า I wish. พี่ลงไอเรียเต้เอา Ari แรมเพจเข้าไปครับแบบจัด gonna แร be มเพจ banned กู away ตาย by ไม่มี HLE, DeFi actually. Ari Vi definitely พอไอเรียตายปุ๊บเอาตัวอื่นไปเล่นแทน don't want to let BDD pick it first. ก็ Don't have ยื้อได้อยู่ amazing แต่ก็ยัง setups to ก็ clear, ตาม but คะแนนไม่ Talia, ทั I น feel like does pretty good into some of these champions on the side of HLE, and obviously BDD is excellent at it. It's a good blind pick too. มีโปเต้เล่นครับโปเต้ Gonna เล่น grab the Rumble โอ้ first ฮาวาไล and กลับมา foremost แบบ for Peer Fest. เขาเรียกว่าคอมแบบ And ยุคแรก I เริ่มนะ expect เป็น to ราคา see ซาย่า Ambassador from Zeus is what we've seen as แล้วก็ a matchup วาย into the Rumble. But first and foremost, Zeka looking at his signature Akali. Don't know the mid matchup เอา yet, ว่ะ but we know OTP he's มา confident แล้ว on this pick. อากาลิ And I think if you go Akali and Bessa, you just have that dive focus composition. ไซออนหายไปแล้วครับตอนนี้ We really need to see what BDD can pick here, because I think Victor just Embasar makes no sense here. You're just going to be a target. BDD ถ้าเกิดเล่นถ้าเล่น again, ทีโม่ it's เลนกลางกูยอมเลย not an ideal pick in the LCK recently. Just hasn't really found a ton of success. Yeah, I wonder. I mean, Galio definitely is tanky. เนี่ยเมื่อวานถ้าเป็นกาลิโอแทนวิกเตอร์ does pretty well แม่ง into จะแจ่ม Akali, มากอ่ะ and Yeah. so that's just going to be the neutralizing pick. I often like Galio when you have setup for it, but that doesn't really exist here. But I think when HLE's composition is so geared towards diving in on you, I think the Galio can just, hold that taunt down. It works against Akali when she's trying to hide in the shroud. And also just good at disrupting this dive focus composition. There's a lot of anti-melee on the top side of KT, and it is a very short range ไม่แล้ว melee วิกเตอ composition ร์อ่ะ easily. ถ้า You're เล่น diving วิก into เตอ a ร์ใน Rumble, คอม a ซิกกับพี่ว่า Trundle, แม่งเลดไม่ได้ a อ่ะ Galio, who have a lot of ทำไมมึงไม่เลือก control and a Cassie lot of ยัง damage งง they อยู่เลย can throw First pick down อะ in response. I do think that Jiwoo a lot more rests on him in this game than the last game on this Lucian. There's a lot of threats that you have to deal with and you're playing around a short range. But if he pops up this game, he's going to look very flashy doing it. And he has the team comp, the teammates, who can help deal with some of these diving threats. HLE need to regain their memory, essentially, is what this says. Very respectfully. And I mean, HLE, they won MSI, they came back. And I mean, they're still very strong, but maybe not quite the tippy top level that the fans expect. อ๋อหมายถึงพี่เอกมาเล่น Curious about ลิ bluffing บา on ว the เหรอ con. See just how well he can do, especially playing behind Delight, who is one of the best at that champ. But we are ready, guys. Let's hop into the rift for game number 2.ได้สรุปพี่ได้ลิฟต์บาวที่วันหรือยังครับได้ลิฟต์บาวเกาหลีไป1ชุดเดี๋ยวลองดูว่าแบบลงทะเบียนลิฟต์บาวแบบ KT have global แล้ว the ได้ไหม opportunity to 2-0 HLE and คือลงลิฟต์บาว global โอกาสได้แม่งน้อยกว่าไอทีวันที่พี่ซื้อมาจากเกาหลีมีโอกาสได้ไอกอดแพ็ก they do win this, they get their world spot. ลิฟต์บาว global นี่แม่ง As you mentioned, they're probably gonna get anyway. Holy shit. Unless something goes disastrously ลงกันแบบ wrong. บ้าเกินอ่ะ Kind of like that Justice Punch into midair. And now BDD doesn't have another ability. Normally we so often see the Akali into matchups where she just has to weather the storm, take a beating, and survive. Having a fun time into this Galio, and if BDD does misstep, he will get punished pretty heavily here. She was just ignoring bluffing. He's like, I don't even want to shoot that Rakan guy. Like, I'm just ถ้าพี่ได้กอดแพ็กราคามูล and ขาย that เลย makes a ป่ะ lot พี่ of sense. They're trying to ถามจ put ริง on as much pressure as possible. Zyrakan. พี่เจถามมาถามพี่ว่าสมมติได้ลายเซ็นนะพี่จะขายไหมพี่แบบไม่มีลังเลตอบเลยว่าไม่ขาย Where the Zyrakan comes online, when you have that combo for the Zyra. บางอย่างมัน Bluffing can go in and go out again. So often มัน see that ซื้อ level 1 Gleaming มัน Quill หาไม่ได้แล้วอะ Dana offers, but มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วอะมันคือสภาพจิตใจอะมันคือแบบมันคือ Feather's not ใช่ gonna go in as there's the combo with the double tap once again. And the แต่ไม่รู้ว่า range เก็บที่ไหนไงปัญหาคือพี่แบบนั่งนึกว่าแล้วกูจะเก็บไว้ที่ไหนวะการ์ดแม่งกล่องมาอยู่เนี่ยแล้วแบบ
that's the thing. You have a Khan. 2 ล้านปล่อยมาพี่เอ้ยคุยกันได้นะถ้าอย่างเงี้ยพี่ว่าสภาพคือแฟนคลับอ่ะจริงๆแล้วเราก็เป็นแฟนคลับในทางไกลดีกว่าในส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองบางทีมันก็ต้องกินต้องใช้เพราะฉะนั้นก็คิดให้ดีแต่พี่คิดว่าของแบบเนี้ยปล่อยเอาไว้แม่งเก็บเอาไว้นะแม่งยังไงแม่งก็คือแม่งแพงกว่านี้แน่นอนแม่งพี่ว่าแม่งแพงหลักล้านแบบล้านแบบหลักล้านอยู่แล้วอะของที่แม่งขายของที่แม่งไม่มีผลิตเพิ่มและแม่งเป็นลิมิเต็ดอะแล้วคนแม่งให้ความนิยมยังไงแม่งก็แพงขึ้นที่มึงบอกว่าแพงกว่าอยู่แล้วis use the shuriken to kill a minion, and I imagine exhaust already, and it's just แล้วสักพักไลออดบอก55ตังค์หมดรีเซลดีกว่าจะรีเซลทำไมคือถ้าเอางี้ดีกว่ามันมีถ้าสมมติกูมาตายแล้วคือถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆลิฟบาวมันจะมีแต่ที่ยิ่งเติบโตแล้วแบบไลออดก็ยิ่งแบบฟาดฟันแบบบ้าคลั่งแต่ถ้าตัดช่องออเดอร์พอตัวขายรีเซลขายเรื่อยๆจบละคนไม่อยากเก็บก็คือมึงแย่เลยทีนี้นักสะสมก็จะไม่เล่นด้วยคนที่เล่นอยู่แล้วก็แบบรู้สึกซื้อมาแล้วก็รู้สึกแย่ซื้อมึงทำเซตใหม่มาเรื่อยขายใหม่เรื่อยๆคุ้มกว่าเยอะGuma did a really good job of getting the root on the back end, setting up the feathers, which รี made เซล it ก็ยังแพง guaranteed จริง to be a 1-for-1. ถามว่าแบบถ้าตอนนี้มีรีเซลแบบกาลิโอถ้าจริงๆแต่เมื่อวานพี่นั่งคุยกับแกงลิปบาวแล้วเขาบอกว่าถ้าแม่งไม่ใช่กาลิโอเป็นอารีนะกูบอกเลยว่าแบบกล่องเฮียนี่คือแบบเปิดทีวันเปิดมาคือ 0.1 วิหมดเฮ้ยบัตรเป็นเมื่อกี้เป็นมิลลิโอได้โคตรรวยอ่ะDefinitely a bit rough on that. Zeka down his flash, so we'll have to wait and see if they can follow up on. ถ้าพี่ได้เซตเกาหลีแล้วพี่จะถ้าได้อิงจะเอาด้วยเอาคือไอ้กล่องอิงอะแชทคือต้องเข้าใจก่อนว่าคือเราซื้อมาเรารู้สึกว่าไม่เปิดซิลอยู่อะขายแม่งก็ยังขายได้กำไรเลยมีคนอยากได้พี่ยังอยากได้เลยอยากเก็บเอาไว้เลยคือขนาดแบบได้มาเกาหลีแล้วก็ยังอยากเก็บอังกฤษไป and already committed the first fight to it, so this should just get taken. They're expecting Jiu to dash forward, but Jiu's actually holding on to that. And you know what? That's smart because your jungler's doing the dragon. Like how many times คือถ้าเกิดและออดมันอยากจะแบบเอารวยนะมันไปทำ T1 เซต ZOFGK นะแล้ว ZOFGK อันนั้นอะแบบทำเซตIGเดอะชายทำเซตแบบG2 อะไรอย่างเงี้ยนะกูบอกเลยว่าแม่งคลั่งคือแม่ซื้อกันคลั่งคิดถึงแฟนเก่าสินะนี้แบบมันต้องเป็นเซตแบบว่าเหมือนเซตแบบดีที่สุดของลีเจียนนี้ในช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่ะThe best Legion team all time. Does come in. That's still a kill over to Guma onto Jiu, but now trying to follow up here, getting very close to the con, just barely clips Guma, but the damage not quite there. Finally gets it with the Winds of War. And now Kanavi trying to follow up on this one as we have Zeka on the roam. Gonna come on down to the bottom lane. So many low health bars here. Very nice fire kick, but the follow-up from the rest of the team is huge. As HLE will pick up two and make it ว้าวเซกา10คิวนี่คือสิ่งที่เซกาแบบอยากได้มากที่สุดอะ I think HLE playing that really intelligently, knowing that they had the resources and also Kanavi baiting out the Mega Fire Kick and the Pillar to let Zeka go in. อยากรู้เซกามูฟตอนกี่โมงวะ Jiu wants to go aggressive, but so much of his damage is ตอนนี้เซกาติ๊กเลยว่าแบบว่าจะดันกลางนะ because he goes in, gets a knock up, แล้วพอแบบดันกลางไปแล้วมันมาทางตอนไหนวะสุดท้ายแบบเข้าไปตีเพนทีแล้ววาร์ปแบบเห็นแล้วว่าโอเวอร์คอมมิตThe knockup follows. It's a lot of damage onto Cuz, and he has to burn his flash. And then this, I think, is the pivotal point. Is Kanavi winds up the Q, and KT are like, we have to interrupt this. But two abilities are used to do so, and as a result, it gives Zeka free reign
to get in. Nothing left, no cooldowns. 빨리 캐리가자. 바텀 좀 해줘. And he says- gets the 이렇게 3 늦게 kills. 왔어. ลองคิดดูนะไอกล่องทีวันอะแบบมูลค่าต้นทุนจริงๆอะพี่ว่าแม่งน่าจะแบบ You know, It's a good strategy. help out bottom lane. 3 kills ไม่กี่พันปะ for Zeka. And if you look from แต่ all ว่า the สามารถ assists, ปั้นมาได้เป็นหมื่น he อะ still didn't get a ก็คือ kill. ปั้นได้เอาจริงๆ Guma พี่ว่า did แบบ get a ทำ kill. เยอะ He's ๆแม่ง only แบบ 100 gold down in the matchup. อาจจะกล่องละพัน Zeka's now 1,000 gold up 10 เท่า already. And when he gets Gunblade, this game's becomes so difficult. 30,000 กล่องก็ตีไปแบบ They don't really have a good answer to the Akali outside of, you know, a taunt that can ตี come แบบ through. ต้นทุนผลิตประมาณ1 ล้านเหรียญนะ30 ล้านบาท Just run around ขายได้ the 300 fight without much recourse from the side of KT outside of just หมายถึงว่าต้นทุนจริงๆเลยอะ out-damaging ต้นทุนแบบว่าต้นทุนแค่ Yeah, แบบ I กล่อง think จ DD ริงๆ really เลยอะ has to ก่อนที่จะเอามา watch แบ่ง Zeka ทุกอย่าง match Zeka and hold him ก็ down 30 เป็น fights. 300 Things like the mega fire kick and the มัน pillar ปริ้นเงินอะ can interrupt dashes and stop Akali, but they're just so kind of hard. they're so difficult to land it on a champion that moves so quickly, especially a player who pilots it so well. And to be honest, considering the previous game we had from Zeka, it's good that he's looking positive in this one because the Rise game was not one of his best, but he's in prime position to carry on his signature pick. Yeah, it feels really good to get him the kills there. And now we got เห็นมีคนทำ Guma การ์ด laning คอเย็นแล้ว against ไม่เหรอเห็นพี่บ่วงเคยพูดเรื่อง Perfect, as we did ทำ have การ์ a ดแล้ว bit ไม่ of รู้ a lane swap situation. And now Gio's coming down bot once again. So just a temporary kind of thing, I suppose. Zeka just doing whatever he wants here in mid. Did get the 3 grubs picked up by HLE, and Zeus, because of these rotations that came in from KT, is getting some time to hit this tower. We'll get another plate, so he's pretty up in that matchup. 500 gold lead for Zeus, 1,000 gold lead for Zeka, and bot stabilized even now between the two. This is a good spot for HLE to be in. Yeah, just hanging out, farming bot. That's really, you know, the mindset of Guma is just farm it out. I'm Zaya in the late แล้วคือ game. I KT can ต้อง do เล่นเร็วด้วย what I need to do as long as I don't die to Lucian. ไม่งั้นเจออากาลิเลตเกม I should be doing my job. And อ๋อ I mean, ใช่ we'll have to เล wait ต and เก see ม what ทำอะไร happens ดี on ก the ว่า streak. ซ้าย We do ราคา have ซาย่าโหดสัตว์ KT, you know, they sent their bottom lane top. The grubs went over. Then they sent their bottom lane down to the bot lane เฮ้ยเดี๋ยว again. นะ Well, ซุดใช้สกินของ Navi just got Sundered Sky. Emesa and Zeka has Emesa Gunblade, Dolan ปะ So I'm gonna say this, You ain't fighting for that. yeah, Essence Reaver also for Gumishi. I think you will let this dragon go if you are KT. ว้าว And based on Kaz's position, that's what they're gonna do. So good call. Good call by KT all around. Yeah. It's even the fact that ถ้า like มีเด็กเปลี่ยนมาฉีด Bluffing การ์ด has Zeke's as well. มีลายเซ็นของพี่ How จะ rare มี is it ข่าว that it's like a support one ฮา item เลยอะ กู completion ดังเลย that อะ comes through being a factor. But it's just ดังแบบ everyone on HLE ต้อง apart from Zeus ต้อง whether เตรียม Hextech เตรียม early ทำแบบ has that channel first ภาษา item อังกฤษเลย completed. So you don't want to mess with that. The resets come in. เป็น We การ do ซื้อ see Essence แบบ Reaver and Sundered Sky picked up กระ for แสแบบ you and Cuz respectively, but too late to really contest this แล้ว one. ก็ได้เงินคืนด้วย Yep. ก็คือ Sun Vision, ฟ้องให้พ่อ they แม่ know. ให้มันจ่ายเงิน And they do not care. It is Mountain Soul to be the response. And if KT does get that, feels like that'll definitely help against all this aggression from Life Esports. A lot of focus down here on the bottom side as Kanavi shows up as well. Always got to be careful about dives, though, when there's a Galio on the enemy team, and Cuz is right here. This is going to be a 4v4 if HLE want to take it, as already some damage goes into bluffing, but now the charm comes in, and the Galio is right there from the mid lane, and they're totally fine with that. As Akali มาแล้ว Zeka, the taunt is down. Disciplineไป They หนึ่ง don't ที have a good answer. The fire kick actually going to hit Zeka. He doesn't want to dive into 4 people by himself, so he is going to back away. Unfortunately, the pillar actually worked against BDD in that situation. ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเกมนี้ฮอลน่าจะชนะ แต่ว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดเช่นเซกาเข้าไปตาย HLE มั่ got ว pretty อาจจะ aggressive. They burn a lot of resources from the other side. 4 ults down, but no summoners. And Kanavi has to use his flash to get out of that situation. ทำไมไอสลิปปี้โอมาอีก แล้วถ้ามีป้ามาว่าพี่โถของเล่นเด็ดทำไมเป็นทรงเป็นแสนไร้สาระ It's so hard to that play. I mean, obviously you've got Vi, you've got a Fed Akali, sure, I'll but explain it. So What they if haveไม่หยุด Kanavi on the team, and they saw a champion enemies. on the other team.
And I think that เอาจริงแบบบางทีเห็นกาลิโอก็รู้สึกแบบแม่งนั่งมีสกิลปั่น ultimate effort is right here and Cuz does not have his ult as now the 3-man taunt is going to come in but BDD is just trying to peel for the team essentially and try to get Cuz out of there as now they're going back in just trying to survive barely as Zeka will pick up the kill and that will be his 4th of the game. Yeah, BDD goes in trying to create space for his jungler to get out and just ends up sacrificing his life in return. Another kill for Zeka. Does not feel good in this situation, especially as he was able to pick this one up without even having his ult available. So here the pillar comes in, but Na'Vi ult at the same time to buffer it. ไม่ใช่ตัวแบบนี้แล้วอะ BDD, I มัน don't ต้อง think หาเลนที่ทันเดิลเข้าไปโยกแบบมันจริงๆเลนล่าตาเนี้ยคือควร I จะ think เป็น there อย่าง was นั้น maybe some angle มันควรจะแบบว่าพอเคนนาวีปล่อยไปเอาออบเจกทีฟคือเคิร์สก็แบบ it was just a bit ambitious ไปแก๊งเลนนั้นแล้วก็แบบทุบป้อม Yeah, I would agree. I mean, it was kind of close. Zeka had to go under the turret to just barely get him, but you know, if he had played slightly better, perhaps he gets away. It is still an Akali with 1,700 gold in the lead. That's a lot. So, you know, not a whole lot you can do. Really on the back foot. แต่ก็เป็นเส้นทางการเสียเงินเพิ่มนะถ้าเกิดเล่นออนไลน์แล้วชอบจริงแล้วก็แบบอยากจะซื้อการ์ดไปเล่นแต่เล่นการ์ดที่ร้านแม่งสนุกมากมันแบบคือมันสนุกตอนเราแบบได้จับการ์ดได้เห็นการ์ดของเราอะไรเงี้ยมันสนุกนะ end up being possible for Zeka, which would be a big problem. Has got the Abyssal Mask, presumably the Imperial Mandate after a great setup for helping your team damage, especially when you have a LCK ใช่ไหมไม่มีทีมอ่ะ And we talked before about how KT's composition can definitely interact well into HLEs, but this far behind already just does not feel comfortable. เขาเปิดไวราคามาหยิบทันโดหยิบมาเพื่อเพราะว่าแบบว่ากลัวแบบอีกฝั่งหนึ่งหยิบออนเพราะมันจะเก่งเกินแล้วมันก็ไม่หยิบออนหยิบเอ็มเบซ่าแทน It will be enough. And in order to avoid the dive, Perfect threw down the equalizer, but now he's getting Gove anyway, as there's 4 people going in and bluffing, barely going to get away, as they pick up 2. Played really well there by HLE, bluffing, setting up the play under the tower, and able to get out again afterward. Now, KT trying to get some damage on this mid lane tower, but I think they will be forced back. And just not really much of a reprieve. HLE are making these plays, going aggressive, and there's just not much to respond. We've seen that, obviously the mid lane matchup isn't ideal, but the Galio into Ambessa feels horrible too. They catch a CC on a curve. แต่ตอนแรกพี่ก็เจอมาซี่นะแต่ว่าแบบ You're just dead. The only saving grace is that by pillaring Guma away, stops him from getting the kill. ไม้พี่ไอเลียแบบ20อะแล้วมาซี่ไม้17อะไรเงี้ยแม่งก็แบบทำหันแบบวินาทีสุดท้ายอะ just gets out of range in time. แบบสุดยอดไม้สู้กัน We're gonna have a Trundle in trouble again. And really no way for him to get out. No flash, no subjugate this time. Milio's there, didn't matter. And they're just running around finding Cuz and killing him. This is what this composition can do. You know, it's aggressive, lots of dive threats, lots of ways to go in. You're ahead. You just see Cuz's camp is available. We're going to kill Cuz on repeat. And it's just getting the team further and further ahead. Zeus can't be matched. I don't think either solo lane is having a fun time. I think Perfect would do slightly better. But BDD's already gone for the Abyssal Mask into this Eclipse Ambessa. Yeah. He just gets absolutely destroyed by Zeus right now. I mean, it's an Eclipse and a Hex Drinker. There's just no way BDD ever has pressure into that matchup. Yeah, just essentially sitting there under the turret and clearing waves like that. That is his job. Okay, he is going to go in for a trade and do like 10% of his health bar. Zeka did pick up a 5th kill in the bottom lane dive. He actually took down Perfect. And now he's getting close to a Shadow Flame, 2nd item. So เราต้องกดเองหรอหรือกดมั่วได้ไหมกดเองใช่กดมั่วได้แต่ถ้าเขาทวงก็โอเคบางคนแบบไม่ทวงก็กดออกเห็นเราเล่นไม่เป็นกดออกเลยแต่บางทีเราเล่นแบบเล่นถูกบ้างผิดบ้างแล้วเขาไม่ทวงก็เชื่อลำมันเลยเมื่อวันนั้นที่พี่เล่นเอสเรียลอะไอเชื่อลำจนแบบว่าอีฝั่งแบบว่าเชื่อทำไงวะเนี่ยลำผิดลำเพี้ยนไม่มีใคร they end it on the Baron. That could happen. Could happen. That's sort of point we're at in this game, is they are just very, very far ahead. Yeah. Herald used mid, nothing they can really do about it. Can they stop this charge? Yes, they can with the Trundle. Good work there by Cuz. Look at the silver linings here, Brendan. Yeah.
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมั่วแชท find some ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ positivity ไม่ค่อย in มั่ว an otherwise not so positive situation. คือตอนนี้ถ้าใครแบบว่ายังแบบยังไม่ได้เข้าวงการลิฟต์บาวนี่ We've seen ต้อง teams คุณต้อง lose มาแล้ว games นะ faster than this. อันนี้ป้ายยาเลยว่ามันสนุกจริงนะ Yeah. And an Ocean Dragon to stay เล่นออนไล hydrated. น์ก็ได้นะ I don't think that's the way that works, but they do also have water on stage, which they have not spilled. So. Very rainy today in Seoul. Very wet. So that was the first hour of my 2-hour drive. Was just torrential rainstorm. เล่นออนไลน์ผ่านอะไรครับผ่านเว็บเบราว์เซอร์ครับแต่ว่า เล่นได้แต่ในคอมพี่ไม่รู้ว่าเล่นที่อื่นยังไงคือเล่นใน iPad มันแบบกดอะไรไม่ค่อยได้อ่ะคือต้องเล่นผ่านคอมเล่นผ่านลิฟต์แอดลาส and the rumble into the ambassador would be better than this. I don't think either ต้องลองเล่นจริงๆคือ but at least it wouldn't be this bad. พอลองเล่นแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบ Zeus เผื่อไม่อยากเล่น L just gets BDD away from a เผื่อรู้สึกว่าไอ้เชี่ยกลัวเวลาที่เล่น L ไปเล่นลิฟต์บาวดีกว่า they don't have answers in the solo lanes. 3,600 gold lead in the mid matchup. แต่มันไม่มีแรงก์อะดิ L ก็ยังคงแบบสนุกอยู่ดีเพราะว่ามีแรงก์แบบวันพี่ไปเล่นก็แบบอยากขึ้นแบบมาสเตอร์อีกรอบ that area. Actually, nothing on the map is yours. Maybe the fountain, I guess. พี่ไม่ไปเวอร์พี่แล้วเซตลิฟต์บาวเวอร์2025สวยจัดพี่พูดตามตรงตอนลิฟต์บาวมาใหม่ๆอ่ะแล้วใช้บอกว่าพี่เล่นไหมพี่แบบไม่เอาไม่เล่นไม่อยากเล่นอันนี้คือแบบไม่อยากเสียเงินไม่ไหวโหเป็นหมื่นใครจะซื้อการ์ดเป็นหมื่นไม่ไหวหรอกตอนทีวันบอกว่ากล่องละหมื่นกูแบบไม่มีทางซื้อกล่องละหมื่นคือกูให้เต็มที่กล่องละ1,000กูก็แบบรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วการ์ดซื้อการ์ดกล่องละหมื่นพอเข้าวงการปุ๊บคือกล่องละหมื่นกลายเป็นแบบไอ้เชี่ยถูกมึงเชื่อกูกล่อง30,000กูว่าแม่งยังดีเลยยังกำไรเลยอะ30,000กูยังกู30,000ว่าโอเคนะ No, it really didn't. Zeka's just denying minions. Gets the tower. Almost 4,000 gold ahead. You know, we almost had a game in this one. There was a point in time where I was like, hey, this Lucian is getting ahead. We're making some plays around the map. And then they went too far and gave 3 kills to Zeka. And here we are. Yeah. 19 minutes, 9,000 gold lead. I will say, I was pretty critical of Kanavi and Zeka. พี่พีเซต15ยังผมเพิ่งพีไป2บล็อก This is a big tier. ยังเลย Definitely defining this เซต game with that 10เซต play. 5ไม่เซต15เซต5 And เซตอะไรวะเดี๋ยวนะคือ T1 ใช่ไหม we'll see what they can do in game 3. กูเริ่มงง Looking like we are heading in that direction for sure. เดี๋ยวนะจะคือตอนนี้พี่กำลังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนไอตัวเลอดไอดีพี่อยากเปลี่ยนอีเมลเฮ้ยแต่พี่ล็อกอินด้วย Facebook แล้วมันจะเปลี่ยนอีเมลได้ยังไงวะงงแบบงงจัด And yeah, they certainly are doing that here from very far ahead. Even when they weren't that far ahead, they did a good job of gaining control of this game. อ๋อเซตเอ็กโคเซราฟินไม่ได้นั่นคือตอนนี้พี่ไม่รู้สึกว่าแบบอยากจะเปิดการ์ดกล่องเท่าไหร่อ่ะถ้าอยากเล่นอะไรก็ซื้อเลยเดี๋ยวชอบแบบซื้อแบบเป็นเด็กมาเล่น But there's the harpoon and a very nice equalizer going to catch Zeus even after the flash. And there's another harpoon. As I think that's enough. The flash on it with the super mega fire kick is enough. Okay. And they give the kill over to Jiu. What is the cost of this play? That is the question. They already took tier 2. They will be taking the inhibitor tower. Can you get back in time and force a fight? Answer probably no. HLE take the gold and back away. So I think it's a good thing that KT are trying to make things happen. Oh, if they interrupt here, this is just good just to buy time. Let you hit this tower in the bot lane. There is objective bounties available as well. The tower did hit him back, which and he'll actually back away. He won't stick around to get the whole tower here. So มันลิงก์กับเมลเฟซพี่ไงถ้าคือตอนนี้พี่ล็อกอินผ่าน Facebook ใช่ป่ะแต่พี่อยากเปลี่ยนอีเมลเฟซได้ไหมคือนะมันแอดฮอตเมลอ่ะมันใช้มานานแล้วอ่ะแล้วก็แบบว่าเมลมันแบบบางทีมันเผื่อเราได้สิทธิ์แล้วเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยสมมติหนึ่งพี่มีลูกแล้วลูกพี่ไม่รู้ว่าการ์ดอะไรมาพับเป็นกบพี่จะกดลูกพี่ไหมมึงเก็บการ์ดในตู้อะไรที่มันแพงๆมึงล็อกกุญแจมึงอย่าเอาการ์ดวางไว้บนเก๊สิลูกเอ้ยโหเลยนั่นก็ช่างนะมึงกระดาษมีมึงไม่โทษตัวเองนะต้องโทษตัวเองแล้วเก็บการ์ดไม่ดี You know, you could place it in the bush and it would attack other wards that get placed there.
That sounds pretty broken. แล้วมันก็แบบว่าพอกูบอกว่าว่าลูก Is it quick enough? ว่าลูกแล้วมันก็จะมาอีกเดี๋ยวแล้วถ้าป้าข้างบ้านบอกว่าห้ามว่าลูกนะว่าลูกมันไม่ดีเพราะว่ามันก็เป็นแค่การ์ดมึงก็จะไปต่อพอกูบอกว่าไม่สนป้าข้างบ้านแล้วถ้าเกิดสมมติมึงแม่งวันนี้ไม่หยุดไม่หมด They've lost control of the brush. It is now a HLE control ward there. Game plan ต้องตั้งรหัสแล้วไปเปลี่ยน connect Facebook ออกแล้วเปลี่ยนอีเมลป่ะเดี๋ยวลองเข้าไปเดี๋ยววันนี้ลองดู Oh, he cancelled his recall. He's going. ก็เกมมันน่าเบื่อ It looked like he was going for the ward next to that control ward there. ไอ้เหี้ยมีลูกเจอกุญแจถ้าเกิดลูกไปเจอกุญแจแล้วไปไขมึงก็เอาลูกมึงเอาตู้ใช่ป่ะเอาให้สูงลูกจะได้แบบเด็กไงตัวเด็กๆก็ปีนไปไม่ถึง This is your window, cuz to move in, he's going for it. He's trying to make the play. I did get it. It's a successful operation from KT there. Yeah. Honestly, a really good job from them, showing some good effort. ถ้าลูกใช้เก้าอี้มาปีนต่อเป็นระบบสแกนนิ้วด้วยสแกนนิ้วพี่เท่านั้นสแกนม่านตาสแกนเสียงพี่ด้วยแล้วก็ตรวจเลือดพี่DNA ต้องตรงแล้วก็เนี่ยแค่นั้นพอ They double control warded it. Oh, but it's dead. And they have a new control ward back in the brush. But it's not fair, Jin. ไม่ DNA ตรงพี่คนเดียวไม่เอาขายไม่เอา DNA ขายกันต้องเป็นแบบ DNA ครบ 100% แบบพี่เลย They are going to go in as now the ambassador just piles over the top. พี่มูลไม่ได้ He's like, I am zoning everyone. I'm doing a great job of it. Oh wait, I'm dead. He does flash away, and the wall. ถ้าเกิดไฟไหม้ล่ะมีระบบป้องกันไฟไหม้อย่างดี They just charge at them, you know. มีตู้กันน้ำกันไฟ They were really far ahead. I think the worst thing of all for KT is they lost that ward in the brush. So yeah. Perfect TPs for the shield and just dies. This was a very ลูก TP เข้าไปในตู้แล้ววาร์ปออกมา KT. There was a couple of minutes where they were in it. There was a couple of times they got that control. ให้ลูกเราเถอะลูกเก่งขนาดนั้นอ่ะแม่ง They just didn't really have anything. Bluffing, just standing there throwing emotes at the enemy team. Mental warfare. ที่ก็เลยกระแสว่าเกมมันน่าเบื่อ This game was a game for a little bit, and then it was HLE having some fun. I don't think KT are going to feel all too bad about this loss. เอาง่ายคือตอนนี้อากาลีค่า 3-0 มันแทบจะจบแล้วคอมแบบคอมที่แม่งเจออากาลีแบบไม่ได้แม่ง There was some rapid fire ward placements at points in that game. Yeah, you know, the space doesn't have a whole lot of analysis to do, so maybe they can do a little, you know, WAD TV. Analyze the brush. Yeah. Count up all the wards. Well, might be time better spent because this one was Dunzo for a while, and Guma called it. He's like, all right, 3 kills to Akali carry, let's go. Sometimes games are just over very quickly. In game 2, which went great, so what are you looking to pick up here? แต่วันนี้ถ้าอะไรชนะนี่ and then the โอกาสไปเวอร์นี่สดใสขึ้นนะสดใสขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ And HLE also mixed up with an Annie ban here. สดใสระดับมากเลยแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วไหมแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับ KT แต่ถ้าอะไรแพ้วันเนี้ยสั่นคลอนบอกเลยกูบอกเลยสั่นคลอน Still on the cards here, and the Orianna is going to get banned. So Poppy's still available. The Olaf is still available. Nocturne still available. Yeah, there's a lot of things, and only one pick for KT. And they will go for that Nocturne here for Cuz. Yeah, I'd say that's a good choice. I mean, if you give over Nocturne and Lulu, it's always pretty rough. Even just the Nocturne by himself can be. ถ้าว่าธันวาชนะวันนี้น่าจะ a lot of strong stuff still available, and it looks like they will take away Unara Lulu. Or เดี๋ยวนะถ้าแพ้เลย8ชนะเต็มที่ก็คือ4 12 12กับ18ชนะเข้าเลยถ้าเอาอะไรชนะแบบนี้คือได้ไปเวอร์แล้วได้เข้าเพลย์ออฟได้ไปเวอร์แล้ว And you could pick a pairing for it right now ใช่ไหมเพราะว่าต่อให้แพ้อีก 2-0 2 รอบ18คะแนน-4ก็เหลือแค่14ไม่มีทางที่ KT จะกลับมาได้แล้วเพราะ KT บวกคะแนนได้เสียน้อย
you do have that ability to get away from a Nocturne. It's not always up. You have to use your ult for it, but a powerful combo. Yeah. One thing I'm a bit concerned about, though, is the prospect of maybe an Olaf for Perfect here. But looks like they're going to prioritize the Corki first and foremost. Just go Corki Nautilus. Has a point-and-click CC that's very good into Yunara. มายูนาร่าลูลู เจอคอกี้นอต very solid for Jiru. Yeah, not a bad shout. Corki scales pretty well, can follow up on the engages very nicely. So are we going to match jungle here for Kanavi and pick something? No, they're looking at the Olaf. I think this is such a good pickup when you have the Lulu to back it up as well. And the timing as well, right before the second ว้าว phase เลือกดี ban, นะพี่ so ว่า you can protect it if แล้ว you ตัวนี้ really ก็แบน want แบบ to. แบนเคล็ด so แบน punishing อะไรที่แบบว่าเสี่ยงๆก็แบนไป You can ban away the Jax. If you're worried about the Kled, you can ban that away. The Heimerdinger. Yeah, they're going to go for the Vayne first and foremost. A matchup we've seen not be fun for the Olaf, but there has been windows to punish it. Neferi going to get banned out, so Kanavi obviously suffering from not securing his jungler. There's Neferi, there's Pantheon that are the possibilities, options here for him, so might just see those banned. Yeah. Is it just the Jax ban here? Yeah, I mean, Jax is very strong. It's already into Olaf and Yunara. But instead it's Zion, and that is a perfect target. เคเหลือเคล็ดนะ perfect เล่นหรือเปล่า I expect him to ban the Jax, and then he would just pick Zahen because he's played it into melee champ slot. He's been really successful on it. He was undefeated for a while in the regular season. I think they did get a loss on it though against D+. But that's going to be taken away. There's still the Jax as an option, so I think Perfect's fine in that regard. And they actually take away the Wukong. I mean, Wukong Lulu can be a pretty annoying combo. But he still has the option of the Pantheon here, if he wants for Kanavi. Or Shyvana. Please. He was hovering it. ไม่มีนา The ฟิ fans ลี่ were all ไม่มีบู groaning คอง in the audience. They're like, please do not play this. เอาอาลีว่ะ Zeka Ari? เจอวิกเตอร์ Yeah, หรือเปล่า it's เฮ้ย interesting วิกเตอร์ they're มัน prioritizing, เชี่ยวิกเตอร์ the mid โอ pick ลาฟแม่ง now ดับยากจริง and leaving Kanavi's pick till last. So allow ยู me นาร่า to เล่น know ครั้ง his ที่แล้วไป matchup กู before มา he ชิ locks in. ยังเล่นไป1 ครั้งแพ้อยู่นะ obviously has ใน that ราว ability 3-4 very good into the Nocturne because it's not an easy target to pin down. And right now, really, Gumayushi is the only target that the Nocturne can really go for comfortably. But it is just going to be Ari into Aurora. อุ้ยไม่ได้เห็นออร่า Is it นาน Kled มา or ก Jax? That's the question. เอาเคล็ดมาก่อนนะผม From Perfect. perfect ค So รับ we saw this into the nice Olaf before and ended up winning. เคทีกับฮาวาอะไรนี่ So สแตทพ Perfect's อๆกันเลย been นะแบบ practicing it and วิ was นเล ready ท for ตอ the นช่วง situation. 3-4 นี่แม่ง แย่คู่ I hope he is bluffing, โดยเฉพาะลัมเบิล I mean, นี่ he is ไม่ค่อยวินเลทดีเท่าไหร่ He is. but I hope he is bluffing. There's that sign that's basically just like, do not pick Shyvana. Graves? ต้องสกาเนอร์ I'd rather see Graves, but Skarner might just be the choice here. Yeah, and I feel like in terms of the meta picks we see, it was kind of like that or Pantheon. They opt to go for the Skarner instead. A pretty bulky front line to cut through, and KT doesn't exactly have the best tank kills. I also think it makes Nautilus's life really uncomfortable because it's very hard to get backline access, I feel like, in this composition. They're quite mobile, the backline, and then the front line, you grab either of those, you're in for a terrible time. So I think HLE pretty happy with that composition, but I think the two factors that are going to be important is how much impact the Nocturne can have, but also this top lane matchup. If Perfect is able to get an advantage and shut Zeus down, that's going to be a massive thing. I think one thing that does help HLE is that it's a Nocturne and not like an earlier impact jungler. เซกาได้อาลีชนะแล้ว Zeus' life Hey. hell before he's level 6. เอาเหรอ We've seen Zeus do really good so often. ปีนี้เซ Even when กา he's เล่น put อา in ลี with ไปกี่ค matchups รั้ง that he วะ may not be as comfortable with. A good example was when he picked Mundo. ปีนี้เซ and was กาเล่น countered อาลี with ไป Aatrox. 13 ครั้งวินเลท Said he's not really played that 70% matchup, at least not recently, and he just kind of figured it out, Ooh. played it really well, and scaled to be a monster. So I have faith he can figure this one out, but if Perfect gets a big lead here, he could just be an absolute menace for HLE. Yeah, and the Kleds have been excellent so far, so our LCK top laners jumping right onto that. As we are ready, let's มา jump ดู into ว่าเคล็ด game จะเป็นยัง three. ไงอะ 환영합니다.
right, game number 3. HLE up against KT. This one for all the marbles. And Perfect has gone for the Ignite. We're seeing a lot more variance in our top laners แม้แต่ว่า and อัพ their คิวมา summoners. นี่มันดีป่ะเฮ้ย As that's a level 1 Olaf. Zeus is going pretty deep for this. Perfect is nearby. Zeus very much committed to the play now, as he is looking for the kill on Takluz. And now he's just going to turn around and get out of there. So he burns the flash of Cuz, and now we got Kanavi on his Raptors. So Olaf obviously, seen a bit of a heavy trade bot. Yeah, a bit of one. Geo getting pretty low. He's going to have to use the barrier. But secondary summoners used for all ได้ทั้ง 4 of แฟ them. ต It's not something we really talk ได้ about เว with ท Dauntless, but having the W level 1 and just autoing everyone สวย is สุดเลยว่ะอันนี้ a pretty solid strategy in these early 2v2s. Obviously get the เสียดาย the extra ใบที่ damage เฟเกอร์ on หยิบมา autos เมื่อ and กี้ passive damage. เพื่อโปรโมทเมื่อกี้ But, ใบนั้นน่ะ You มี know, ลายเซ็น Zeus ด้วยไม่ได้ห started ยิบเลย laying เฟ pretty เกอ low ร์ HP and he's into an Ignite from Perfect and is down that goes, so it's a pretty heavy hit. We do see Cuz going for แต่มูล the ค่าเหมือนจะ counter เพิ่มนะ evade เฟเกอร์ถือ to มี make up for him being pushed out of his topside jungle. Olaf is low, which does give him a good amount of power. They just take away เอาแค่ Skull แรปเตอร์ at ว่ะ level 2. Yeah, I mean that's fine and all. For now, I mean early on the ตรง Olaf นี้แบบ is going แม่งคือ to ป่าพาติ้ง be ที่แบบ fine into Clad. ต้อง Really, แก้ it กัน becomes หน้า more of งาน an ว่ะ issue once some ตะ items กี้ come เคิร์สเหมือน through จะ and เดินไปเอา Clad เล is ดบัฟ like, แต่ว่า well, เปลี่ยนใจมา yeah, you all in. Farm and you took me clear off blue. Skarl, แล้ว and ซิเคียวปู now ล่าง I'm just gonna trade back on a Skarl, and you just don't have the extension in that long ต้อง of ระ a วังนะ play. เพอร์เฟกสุดมันระยะดีกว่านะโอ้ยสุดบับเบิลดี And Zeus will get a chance to recall here, look like. He's actually cancelled it, so sticking around. Got enough sustain off the wave. And so far, we actually saw Kanavi move down to his bot side to try and defend it. Just hit level 3 now, but did pick up his... Krog still has 2 camps up on the top side. Both junglers do actually. And it looks like they might be fishing for a dive here. No, Kanavi's gone into the enemy jungle and realizing there's nothing there. So, Cuz pretty happy with this situation. He's not aware currently of what's going on. ไม่เอาปูล่าง But ว่ะ Kanavi's wasted a ton of time here. And if Cuz does end up with that information, he can actually nip over to Kanavi's jungle and steal away maybe the Grom. But Kanavi's not going to show, I don't think. เฮาอะไรครับชนะเกมนี้ได้ไปเวอ You're ร์ trying to dive mid. BDD ชนะ is เกม below นี้ half ไป health. เวอร์แล้วกำลังจะมาแก๊ง BDD Do some nice damage early BDD กำลัง on, จะโดน especially if they hit some CC as they are looking for BDD. He does go invisible and just โอ้ runs มัน away from มันดอ Kanavi. ดการแก๊งได้ง่ายเหลือ That เกิน felt ว่ะ like a bit of an ambitious play. I mean, there's no ชอบดับ downside ไหน to it, ค but รั I บ think you really need like a charm flash if you wanted to make that play actually work, actually commit. But either way, we do see Kanavi will be able to get double scuttle. ชอบ so ดับ not เท่าอะไร punished มาก that กว่า heavily by the entire situation. พี่รู้สึก Because ว่า he's already moving onto his respawn camps มันเล่น here. เข้าใจง่าย And I ดีอะ wonder if มัน they เล่น make แบบ a play ทุกตัว for เข้าใจว่า Kanavi's ในการเล่น respawning ง่ายดี Raptors. แต่ว่าฝั่งของ KT See, มันแบบ effort's already there, moving over. ไอ้นี่ต้องทำมันนั้นไอ้นั่นต้องทำมันนี้มันแบบมันยากกว่า I think the pings are coming out. I think they're going to go for it. Yeah. So, you know, with the camps แต่ว่าถ้า respawning, มันทำได้มัน the higher level, the อาจ win จะ more ดีกว่า XP. มั้งด้วยอะ So getting ไม่ respawn ชัวร์ camps ดี is กว่า really เปล่า high อะแบบ priority. น็อกเทิร์นกับออโรราเข้าไปได้ Cuz looking to คอ be able กี้ to อยู่ในระ pick ยะ up คือมันจะเป็นคอกี้ทำดาเมจจากแนวหลัง back to และ back ที่เหลือเข้าไปข้างในหมด Raptors feels really good. Hey, and see the way that ส่วน effort ฝั่ง played ฮาวาระ that. จะเป็นแนว He แบบ plays ว่า some สวน pride กับ rush, zones away the Lulu, moves แล้ว up ใช้เซกา towards แบบ Cuz, ฆ่าหนึ่งตัวเพื่อให้เซกาได้ keeps รี him เซ็ต safe อัน the ติ entire way. แล้ว Keeps โอ an ลาฟ eye on ก็ the วิ่ง Lulu. พยายามหา And คอ that is กี้ coming แต่ถ้า from หาม Naruto hitting perfect. Second one not going to hit. And Perfect hasn't looked super comfortable in this คือเล่นเพื่อ lane. เซกาแต่เนี้ยแล้วก็ให้กูมาอยู่กับลูลูไปให้แบบโดนเปิดไป Shouldn't be แต่ว่าไม่ too เป็น big ไร of a deal. Shouldn't be. That is Bye, going to be the undertow that does come in, and now Perfect going back on the Skarl, flashes away from the potential undertow, and now it's Olaf Zeus who flashes away. We do have Kanavi up on the top side of the map. So now Perfect doesn't have his flash, just got back on Skarl, and is going to try to trade into Zeus and look for the kill with the Ignite as he's ticking down. Oh, with the Triumph, and he will survive in the play. That was so close though. Pretty scary play to go for Zeus, just เพอร์เฟกไม่ surviving ไม่ there. คิดว่าซุดจะ And ไม่ Perfect ไม่ being ออินเว้ย fortunate. ซุดแบบไม่ออิน BDD went in for a trade. He's getting a ton of damage. ตะกี้คือเห็นป่าวว่าซุดโยนคิวไปแล้วก็แบบพอเพอร์เฟก The charm can แบบ actually might ก็ไม่โยนต่อ died there. แล้ว There แบ was บ the เพอร์เฟก overception แบบแฟต available for, ไปแล้ว Zaka as well. โอ้ยซุดแม่งเมื่อกี้แม่ง KT ล่อ will สวย use that ว่ะ time to pick up this dragon.
but now a big deficit in the top lane. They're actually looking to contest this. The dragon's going to be gone. I mean, oh, he stole it. Oh, he actually got it. แต่ที่เป็นใจกับภาวะไรจริงไอ้เชี่ยเคิร์ดไม่ได้ต่างหาก โอ้ my god โดดไปเคดวีไปแก๊งบนแล้วก็แบบลงมาแย่งมังกรข้างล่างได้อีกเชี่ยมากเชี่ยแบบเชี่ยมาก Cloud pick up from Kanavi, able to slide in and grab that one. เชี่ยแบบเชี่ยสุดๆเลยอะ this game so far. กลายเป็นสมัยเท่ากันอีก22 ต่อ 22 A bit of unfortunate position after that early gank. And you see he flashes because he expects the axe to come out here, but Zeus starts immediately backing away, respecting the remount. But in this คือตะกี้สุด extended ไม่ได้ play, แค่แฟดหลบแบบ it gets คิวนะ so แม่งแฟด close, หลบ so อีด้วย scary. The shield from Zeus obviously helps. คือ but Navi แฟด throws แล้ว the หลบ rock over 2 ส the กิล wall พร้อ and ม is กัน immediately there. คือเคลสมันจะ EQ เข้าไง And that was such a close one. แล้วสุดแม่งหลบถ้าหลบอีไม่โดนตะกี้คือตาย Flash is actually flash boulder เดี๋ยว smite เชี่ยแฟด to get สมัย it. คิว So a pretty แฟด heavy คิว commit. สมัย สุดยอดไปเลยวะ And that's the HLE fan replay as well. So getting all the different replays here. So if you're wondering about top matchups and who wins, the answer is just always the jungler. Whichever top laner calls the jungler in. Yeah, I mean, that's why top laners are always whining about, jungle gap and สุด all เมื่อ that กี้เดิน fun ข่ม stuff. As they ร should. ถสวยวะ I mean, they have nothing better to do because they're playing top lane, right? So might as well just whine about something. Sensing a bit of เหมือนโอลาฟจะได้เปรียบในตอนนี้ละ top laners as a jungle player yourself. Yeah, I ด้วย mean, คุกกี้1 อัน it's- พร้อม especially in this meta, the jungle, or rather the เทอร์เนลเลอ top ร์ lane แล้วโยน is คิว so ต่อไปเรื่อย volatile. Like it's so close. They're trying to bait Zeus in here as they are going to get the Ragnarok and just trying to output as much damage as possible, but getting off Skarl is going to be enough. And now we got Skarner in here. The shield comes in from Zeus. He's going for the all-in. Once that kill on a perfect. Oh, she does on time, and the stun from Kanavi is perfect as well. Double kill here for Zeus. The Olaf's win rate is really high in the LCK, and I fear it's about to เชื่ get อ a สุด little ไม่ bit ตายสัก higher ทีเมื่อกี้เพราะกินคุก this กี้อย่างที่ is พี่บอก now ไป a monstrously fed Olaf, 1,000 แล้วว่ะ and they try and commit for the play. เชื่อแล้วคือแบบว่า Aren't able to lock him ส down, เปล obviously, แท็ก because แบบ it's an Olaf, and เป๊ะ aren't เลย able to อ่ะ chase ตะกี้ถ้ามี him อีก long ไน enough. สุดตายแล้ว Oh, the โอ้โห Shinobi แล้วมันจะตาย can't get away from it. Even the Impale just to make sure as it all comes down, but he will not gain enough เนี่ย space. เคนาวีบอกแล้วว่าโลแบบ0 ถึง 100 ตอนนี้โล 100 จัด Kanavi, I criticized you in game 1. I apologize. Game 2 You weren't and 3, familiar Yeah, with they this were game. up. I I was think you are not. familiar though. I am familiar with this game, but you need to remind me. Here, the ult comes in that stops even the pullback on the stall. He makes sure he gets the ult in before that actually connects. And then turning it around here, the axe damage is so big. He gets so low, but he knows Kled has to die before the remount. And then the stun from Kanavi comes through. And here, BDD had flash and thought he could dodge away with the invisibility between two และเคทีไม่เหมือนที่วันเลยชนะ Well, he ตา did แรก last time. อย่างแบบอย่างตึงอะ But แล้ว this time gets ตา caught 2 off ตา guard. 3 แพ้ Still bins his flash, but goes down anyway. Oh Second now has taken my. the gold lead, 20 CS up, ยัง kill ไม่ up. แพ้นะ แต่ว่า Top lane อาการหนักเฮี้ยๆเลยอะ is just เลนบนกับป่า nightmare scenario. แล้วก็เลนกลาง That's the thing with top laners, like if you're picking something into ไม่มี Kled, ใครมาตีโอลาฟแล้วตีไม่ได้แล้วตะกี้คือไอ้เคนาวีมันมาแล้ว like this is a go-in champion. Yeah, you can't really lose gracefully. You can't just play Scion and fall behind 20 CS and then press your R button in team fights. Like Yeah. we're out of that meta. Top laners have been challenged by some of these big new picks and their counters. I feel like it's just even worse because you're gonna have this fed Olaf with a Lulu backing it up. อุยแต่ Oh, เค that's ที all แบบ gone. แม่งเสียดายฟอร์มอะ Maybe ฟอร์ม it's the best. Maybe ฟอร์ม now เคที pick a แม่งแบบ cool ตอนแรกแม่งเป็นอันดับ 1 กลุ่มอะ And we are having a challenge here, but Cuz is going to get it. And here comes Kanavi. There was no spell shield left, so Cuz just has to flash the โอ้ wall. เคิร์ดแฟดด้วยเมื่อกี้ I feel like คืออาริอยู่ไกลมากนะ the way they treated Cuz in game 2 and 3. แต่น่าจะโดนลากอยู่ดี It very much feels like revenge for game 1. He's just been shut out the jungle again. And the fact that his first ult top ไม่ lane แล้วคือเกม ended แรก so คือชนะ disastrous แบบขาดด้วยนะเว้ย really แบบ bad. เอาง่ายๆว่าแบบเคทีชนะจนฮาวอะไรแบบเหมือนแบบสูญเสียทุกสิ่งแล้วอะ Coming up to the top lane, they're really trying to punish Perfect here, but guess who's in the wings? It is Cuz.
And a TP is going to come in as well, so they were ready for this one, trying to kill the Olaf once again, but perfect, the first one to go down. Nice spell shield from Cuz, but he still doesn't get the kill. Zeus will not go down in this game. มันจบแล้ว And วะ here's Kanavi again, of course. Of course Kanavi is here. As Impale comes in, the charm is there, and BDD tries and fails. The whole top side of KT is 0-7 right now. Look, I think a lot of people would have said the game was over after that double kill this, after that top dive. The game wasn't over then. It certainly feels over now. The fact Perfect dies here, trying to set up the play, and then look how low he gets. The triumph value this game has been unbelievable for Zeus. Yeah. And then here, BDD's like, well, I guess I just leave. He doesn't get that choice. Perfect เลือดไม่พร้อมรับแกงมันไปช่วยเลนนี้ไม่ได้แล้วพี่ว่า for HLE. Just absolute domination. แต่เขารู้ไงว่าเงื่อนไขของเพชรคือถ้าเกิดแพ้เลนแล้วคือแพ้เกม KT and D+, where one game was all you got. Zeka already has Magi's. The 7-stack Magi's. He already has it. We saw this from Showmaker before. He got 7-stack Magi's and then stacked it up in like record time. Yeah. I'm worried. He's got double buffs, by the way. Wait. Perfect. He walked in such a weird way out the brush that Zeus ended up missing the axe, but... Yeah. Zeus is like, okay, I respect that. Like, nice you can't angle. do anything. You can't even trade with him. I feel like he might be able to kill him under turret. He's not going to try because it's Kled, and, you know, it's very annoying. I think he might go for it now. He has Ghost. If he gets the wave in him, I think if Perfect stays, he's actually dead. Because is coming, but ult is not available yet. He, you know Perfect's like, please, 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 please. Help! Help! I'm in trouble! Jungler, please! แย่มาก Jungle diff! Oh no! Oh god. Well, Perfect's effort's dead, rather, and that's going to be a kill for unlucky Duma. อะพี่ว่าตอนเนี้ย They're like, you know, the top side of the map is fed. Let's get the bottom side of the map fed. Or maybe just give the kill to Olaf again. Might as well, as Zeus will pick up his 4th of the game. And this and game 2 were more like what the predictors were expecting today. Yeah. Just win one game to give them false hope. Oh, man. Game 2 was one-sided. That you saw this is next level. You saw the 12-0 Pred, you saw the game 1 win, and like Zeka and Kanavi just falling super far behind, and you're like, oh, KT hit a play. Oh, looking for... No, I don't think you paranoia there. No. I don't think there's any way you can paranoia anymore. This is really the saddest game as Nocturne, where every target is stronger than you, like a lot stronger than you. I'm worried so you don't get to ults. I'm worried if he ults bluffing, he loses a 1v1 at this point. Yeah, that was a bit unfortunate. Does at least get the flash from Gumushi, but then it's also, you get the flash, but 2 TPs came in. It's a big investment, but it does just mean Gyu is just dead. Very dead. There's nothing you can do. And you actually see BDD and Cuz moved over, but we're just สรุปพี่กิฟมีลูกจะทำไงลูกจะทำไงกับการบ้างนะครับมาอีกแล้วอ่ะไอ้เชี่ยพอเกมเริ่มน่าเบื่อมึงมาอีกแล้วไอ้ยังลูกเล่นการ์ดได้แม่งมาอีกแล้ว When we do see it, you get games like this, like 7,000 gold difference in 14 minutes. That's a lot. Kind of unheard of. That's a lot. They're trying to take some Magi stacks away. That is an Ari. He's going to go straight into the Kled. Flash comes in, and he gets away. I think we all could have expected that. And now here's the rest of the team, which we have seen a lot of in this one. As the ult is going to hit Guma. He's getting pretty low. Gets knocked up. The Wild Growth is there. They're throwing everything in the kitchen sink into him. But Kanavi just stays alive. And Stowe does Zeka. They're trying to take down Perfect before Skarl. Not going to get it. As Ingo's perfect. Picks up the kill. And now they're looking for Zeka as well. Might just have enough damage. He doesn't have any more mobility. And that is a kill given over to BDD as well. A huge win for KT then. Overstep. And importantly, they didn't have the ult from Ari. They didn't have the reset potential. They didn't have the Olaf there. And it ends up biting them. Here we see they go for Zeka, but importantly they get his ult and they get his flash. So those tools are not available for this fight. And the resets don't come in. Look how low the health bars get in this situation.
Guma goes in a bit over aggressively. Remember, he doesn't have flash. He gets focused down. There was a triple impale by Kanavi. But look how low the health bars are. The resets start to just don't come in. They would have come in if we had the Ariel. Look how low perfect is. 3ใช่ป่ะคือโยนสกิลตี1ทีคิวแล้วก็คิวกลับมันก็จะได้3 Still getting value out of the Kled despite everything. But again, that was great. That was honestly huge for KT. They are still 5,500 gold behind. And that all happened because Olaf was not there. Yeah. So that was as good as you can hope for from KT for the time being, but they need more. They need more. แต่โอลาฟมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมัน But they still have this. มันต้องสเปลแต่ว่าเคลนก็สเปลแบบนี้เหมือนกันไงมันไม่ค่อยมี TP มันทำไซเลน Yeah, and they're gonna have to deal มัน with ต้อง him ไซเลนแบบยาวๆเลย quite a lot in the upcoming fights, especially as this laning phase ends. One thing I will say, he does have the longer cooldown TP, and obviously he did use that bot lane, so he didn't have it to join the fight. So that is something you can play around, and I think fighting when Olaf isn't there is a good strategy. Yeah, I'd recommend it. I think it's probably a good idea. Do we get another charge to come in? Cuz doesn't have smite. Impale gets dashed away from. Yeah, the Impale was kind of nice because I think Jiu was trying to position to auto the eye as it went forward, and the Impale just forced him backwards, so he couldn't do so. So they get another charge out of that. 6,200 gold lead. It's 2 dragons in pocket as well, by the way, and it's a Mountain Soul. I was already a little worried about them killing Olaf. เอาจริงตอนนี้มีเด็กหนึ่งที่อยากเล่นของลิบาวคือเด็กที่แบบเล่นกับพวกบาลอนอยากเล่นจัดอะ Kind of next best at that. ทำไมเจเขาใส่รับบาลอนไม่ได้นะเพราะว่าอะไรนะอ๋อเพราะมันเป็นฟ้าส้มป่ะวะเจอะ It's very kind of funny. And maybe they'll assume that แล้วพี่คิดว่าลูกพี่จะเลือกขย่ำใบไหนเป็นใบแรก when in fact he is not. Little engage cone action. Looking for a dive here. Looks like BDD has got the memo. He does not have his flash. พรุ่งนี้ที่วันเจนจีนะครับสำหรับใครที่วันนี้แบบพอละก็พรุ่งนี้ที่วันเจนจีก็ได้ If HLE just group up like this, you cannot respond. You cannot defend. You have to give it up. But that does mean you could try and get something in other areas. They'll get a plate mid. เด็กอาจารย์ต้องเป็นเคนเน่น Actually, they're TPing here to commit for this. So you want this to be a quick play. You want to get the tower, you want to get out, because you don't want to hang around and potentially have to fight HLE. But I do like to play. This is แต่ว่าอย่างนี้เขาว่าอะไรถือว่าแบบ strategy. Yes. Just go where he isn't, and maybe then you can get some wins. And they are getting some wins, but the issue is that Olaf's getting more wins. แต่เกมนี้คือบราฟลิงแบบคือแทบไม่รู้ดิว่ามันต่างกันกับเดย์ไลท์ยังไงนะคือเพราะอยู่ข้างล่างแล้วข้างบนก็คือแบบซึมอ่ะ It's like they're just funneling to the Olaf. It's a good plan. Yeah, Olaf's definitely one of those champions that, you know, you're not too scared about giving him more and more gold because you just know he's going to use it very well. He's great from ahead. Certainly win more. อะไรวะเด็กพี่บ่วง Not so great from behind, 4 ใบคืออะไรวะนะ But if you just get him more damage, more tankiness, more levels, he's just going to kill the backline even quicker and survive for even longer. So เด็กโป๊กเกอร์ especially with the Lulu as well. You know, Guma's picking, you know, Ara, like, I've got the backup of bluffing on Lulu. He's going to shield me. He's going to wild growth me. I'm sorry to break it to you. He's buffing the Olaf. That is the main character of this game. Very true. I mean, as long as Zeus is there. And depending on the situation, like, if they go all in onto Guma with, like, the Nocturne and the Kled, then sure. Yeah, I mean, I'm certain he will when the situation calls for it. But Olaf running in and getting a big knock-up on everyone from the wild growth is certainly a pretty strong strategy. 4 minutes until that Dragon Soul, a really quick soul this game. HLE just be racking up the dragons. KT haven't been able to get one. Baron's up now as well. เห็นมีคนทำเมลอินฟินิตี้แล้วนะวนได้เรื่อยๆ Game 2 again was really one-sided. Game 3 is the next level. แล้วเดี๋ยวเมลมันคือขัดไม่ได้ด้วยใช่ปะ One thing is if you take เฮ้ยลองดูดิอยากเล่น out of towers very quickly. Oh. เมลขัดสเปลไม่ได้นี่แม่งเท่นะ The quicker you take those out of towers, the quicker the overgrowth starts stacking on the tier 2 towers. So HLE got those towers pretty quickly. They're now getting the tier 2s. There's just gonna be, it's like a chain reaction of that crystalline overgrowth stacking up on these deeper towers.
which means all you need is like Zeka can just walk up and auto it. It's like boom, there's a plate or two gone. They also have those 3 grubs. Yeah, it's I have a phrase for a game like this. Call it a roughy toughy. Really? Yeah. It's funny, we do have another phrase, which is shellacking. That also works. Also applicable. No, KT, you can't alt F4 the game. Well, you can, I mean, but probably not a good look if you do that. We've been seeing a lot more Lich Bane nowadays. See it unlock, obviously. Get it on Ahri. It's another champ. I think Faker's building it on Victor. Didn't they change it recently? Because they were changing Dusk and Dawn, because they wanted Dusk and Dawn to be like more the bruiser item, and I'm pretty sure they changed Lich Bane. They gave it a little bit more AP ratio a few patches ago, and more movement speed on it. So, you know, it's a bit better. It's a better item, so we're just seeing it in more niche situations. ถ้าซุดอยู่ทีวันนี่ทีวันน่าจะสบายขึ้นเยอะ Yeah. But there has been that tech with the คือ Ahri where you มัน kind of ก็ every มี time หลาย you ช่วง go เวลาที่ยากลำบากทีวัน Bane ตอนที่ proc, you can just ซุดก็อยู่ auto ทีวันครับ and you can't มันก็ dodge ไม่ได้แบบว่า auto โอ้โห attacks, so it's pretty ชนะทีม reliable. Especially when the rest of her kit is... Well, unless you're playing Jax, then you can dodge auto attacks, but, you know, he's not in this game. They picked Pledge instead. Ju's dead. Yeah, he's super gone. They had like a backup plan as well. Kanavi was there. Perfect's going to get away from the Impale at the very least. You did just say Jiu is super gone. Is that Dagon's cousin or something? Maybe that's his next cosplay. Maybe. Super gone. That's his... Omega gone. Well, that was a good setup by Zeka. Nice use of the flash there as well to catch you off guard, but yeah, I can't really... The game's kind of done. I can't really fault you for that. Analyze, analyst. GG. Yes, you did a fantastic job. Yeah, so they're gonna... Are they trying to catch Kanavi? Oh, he just dips away. Okay, well, it's Mountain Soul in a minute. They did get a tower, so that's something. So they have no vision there. It's the Charm Flash just to give little time as possible for Gio to react. Can't flash the Charm if it's like basically a melee range. He barriered though. เวิร์บมันได้ไปอยู่แล้วครับอันนี้มัน Apparently แบบ that well stunned, so yeah. I don't think it was gonna save him. ถ้าวันนี้แพ้มี But hey, แม่งเริ่ม why not แบ press บ the button เสียวๆนิดนึง I guess it's better than sitting back. แต่เพราะว่าชนะ KT ก็คือจบแล้ว Just You throwing can't some save buttons. your summoners for next game. We've established that. That's one of the core things. Many players have tried, so we have a lot of data Yeah. on that. เพราะฉะนั้นตอน actually นี้ never ทีวัน worked ก็ in the LCK. I haven't got full data on the other regions, Yeah. but it's never specifically ทีวันก็ worked in การัน the ตีแล้ว LCK ว่ายัง saving your เนาะ summoners for the next game. It's like when Super ที่วัน Gone yesterday ยังไม่ asked การันตี you, ว่าต้อง you know, ต้อ has ง the สู้กับ team ever จีพวก won นี้ by winning a แบ top บการั lane นตี fight ว่า but แบบ then ได้ไป losing ท็ their อป next? 4อะไรเงี้ยได้ไปเพลย์ออฟ Also, a strategy that's not particularly effective. Now, Dragon is up in 10 seconds. I think they can just take that pretty freely. That's my analysis of the situation. Yeah. It is the it's Al. Al's bowling alley, the Baron. Why is it Al? Because it's all-seeing eye. That's what it's called. Oh, okay. So Al, yeah. It is also a bowling alley. Al's bowling alley. Yeah, so they can just go to the Baron. I just don't think there's anything KT can really offer up in this situation. Unless, even if like someone squishy like Gumiushi or Zeka oversteps massively and you take them out, I think Zeus just stat checks everyone. Speaking of which, he is going to ghost in here because it's like, oh god, I guess I'm the sacrifice, and that he is. Might be some other sacrifices, but they do get away. And the game plan is run away from Olaf as fast as we can. Well, that's the jungler dead, so Byron gets a lot easier. But KT do have that control ward in that brush they were fighting over last game. Gotta find the แม่ง silver เลย KT lining. ตอนต้นเกมมัน No แพ้ jungle มัน to เลยไม่มี defend ลุ้น it เล though, ย so คอม maybe เค they're ที a มัน bit more behind. เคสมันแพ้เลนไม่ได้ That's true. In terms of defending. เคสแพ้เลน They มัน also ข don't ยะ have เลย evolution, so. But you can kind of appreciate the effort if they're able to have that control ward there, despite not having a Trundle illusion. Yeah. It helps when the enemy team doesn't ที่นึกไม่ออก have to นอกจาก contest จะ it มาตายที่ because บ่อ they're so แบบ far 5 คน ahead, they don't care. แม่งลาลดแบบไม่ตั้งใจลาแล้วเพอร์เฟกต์กับ He เกียร missed เล่ the นแล้ว soup. That's why they're losing the game. Yeah, that's a big one. No, I think they're pretty...
it's looking pretty cooked. Yeah. And I'm just wondering, at what point HLE pull the trigger? Like, do they just dive them at the inhibitor tower? Do they เอา wait แล้ว for ไม่ the ใช่เม next สก็ได้ไปเวอร์ towers? แล้วป่ะครับต Because อน we นี้ know ได้ไป they're แล้ว gonna. เพราะว่าพวก And I'm ผู้ just ช kind นะ of waiting for KT the เนี่ย point. ได้ไปเวอร์ Or แล้ว are KT gonna look for an angle in? Or are they just gonna slowly let themselves lose the game? ตอนนี้ได้ไปเรียบร้อย I think เพราะว่า KT ไม่มีทางทำให้เฮาอะไร KT แว่น are ดับ gonna do 5 what ได้ they did last game, which is Pull the แต่ band-aid. ก็ยังไม่ได้ Pull the band-aid. All in. ก็เหลือ Try แค่ and kill them. LCK ครับแล้วสำหรับ And try and make it happen. สำหรับเฮาอะไรเพราะว่าได้ไป I เว feel อร์ like แต่ they ว่า had a เรื่อง better ซีดก็ team สำคัญครับ game. ซีดซีเหนื่อยหน่อย Yeah, the TP flank does come in. ก็ต้องพยายาม You're ซี right. ที่มันดี The โอ้โห Olaf แม่ง is หาย still อย่างไวเลย there. ว่าตัวฟัก As น่า they're จะ going น่าจะ in เป็นเพ onto ราะยู the นาร่า RE. กด Two people are already dead. กดอันติ As แล้วฟาด HLE 3 ที take แล้ a วแบบ giant แบบ red hammer อะไรแบบ that's Olaf shaped and smash them over the head with it. This game has been over for a very long time, but Zeka's gonna top it off with a nice little milestone here. 2,500 assists. The fifth mid to do so here in the LCK. As down the โอเคจบครับผม HLE win this วันนี้พี่ดู edition LCK of แค่ Saturday นี้ Showdown. Oh my god